faatalofa atu i le paia o lo tatou atunuu i la outou maimoaga ma le faafogafoga mai i le amataina foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. E le manatu o lena ua ae malo faiva sa feagai ai e le gata o feau ma galuega o lenei aso. Ia ae tainane foi o le vaiaso atoa sa feagai ai ma galuega tiute fai o le tagata lava ia i feau e masani ai. Ia, o upu a le atunuu, ia, mapu ane ia i Niafane ma lalafo taula i Malolo. Fai se mapu mai feau ma fita o lenei aso. Ia, ae tainane foi, se i malu le faalogona i o tatou loto ma faamalolo o tatou mafaufau sa felefele solo i le faiva o mafaufauga o lenei vaiaso. Malo le tauatai, malo le folau manuia. Faafeiloai atu ai le siufofoga o le taeao fou i paia o lo tatou atunuu. Mai lava i mauga tetele seia paia ia fanau iti i lenei vaitau. Ia le gata i lea o paia e masani ai faale-atunuu. Mai lava i Saua seia paia Falealupo. Paia o le talalelei i auauna totofi e le Atua ma o latou faletua. Aufaigaluega paia o lo o nono manu faaleagaga i le Atua aua se manuia faaleagaga o lo tatou atunuu. Ia malo le folau. Lea la ua o tatou sapi ai, ia, ma o tatou oaoa i Faleseu ma i manuia o le Atua ina ua ae malo folauga. E i ai la le manatu, lea foi la ua lalafo ataata o le pogisa o le taimi e masani ai le Samoa, ia ona maea ai ana feau ma tiute sa feagai ai, ia e ave lona agaga ma lona loto atoa i le Atua. Ia fai se tatou tapuaiga, se i o tatou pai atu o tatou mauli lilo, ia i le agaga paia o lo tatou Atua, ia ma se i o tatou vivii ia te ia ona o lona alofa tunoa i lau folauga a o la matou savaliga i lenei vaiaso. Se viiga o le Atua, tatou te tapuai ai. Thank. le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Atua paia e, o le Atua mamana, mamalu, paia atoatoa lava oe, mai lava i le vavau e oo atu lava i le faavavau lau pule aoao. O lau pule lava lea e aofia uma ai le lagi ma le lalolagi ma le atulaulau ma mea uma na e fai. O lo matou ola foi le Alii e, o le ola lava mai ia te oe. Matou faalatalata atu le migao i lau afio ma lau silafaga mamana, seia o matou avatu se faafetai ia te oe, auā ua maualuga lau pule faasoifua ia i matou uma ma ou tagata. Matou vivii i le faafetai ia te oe, auā ua manuia i matou i manuia mai lau afio. Sa e faasoasoa mai ia i matou. O le tagata lava ia ma lana e atiae i lenei vaiaso atoa, e tainane foi o le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai le Alii e, auā ua o matou pale ai ma le fiafia. Ua malilie o matou manao i lau tausiga alofa. Ia ua o matou oo atu la i luma o lau afio ma lo matou faanaunau le Alii e, ina ia e faafofogaina mai la matou faafetai. Mea uma lava ua o matou tau i ai la matou savaliga, lau afio lava na e foai fuaina mai mo i matou. A o la matou faatasiga i lenei aso ma ou tagata, taitasi le tagata ma nofo i lona nofoaga ua i ai, i atunuu eseese o le lalolagi ua e faasafua i ai lau fanau, auā lo latou sailiga manuia, lo latou sailiga lumanai le Alii e i au meaalofa faasoa mai i la le tino. Ia ua matou tuuina atu foi ia te oe ina ne i faagaloina i matou au meaalofa i la le agaga. Matou i ai foi i lenei vaitau, matou tapenapena ma sauniuni atu, auā le faaolataga na e tapena le Alii e ala i lou lava alo pele o Iesu Keriso. A o la matou tatalo ia te oe le Atua, i lenei auaunaga o lo o matou galulue ma tautua e auauna ai lau afio e ala i ou tagata. Faamolemole le Alii e, seia e faasoa mai ou manuia e le gata o lenei auaunaga e faapea foi i lau fanau o lo o faafogafoga mai. Mea o mamafa i o matou loto ma manatu. Le Atua o lau afio lava e ati lau silafaga mamana. Ua e silafia mea uma lava e oo i le mea lilo i o matou loto. A ua tuuina atu i lau afio ina ia e alofa, ia ma e foai fuaina mai e ala i lou alofa tunoa. O la matou faatasiga la i lenei afiafi le Alii e, ia ua e silafia lava. Ae galulue fua i matou pe afai e le atiae e lau afio. Faatagisia ai lou agaga sa le Atua, ina ia galueaiina o matou mafaufau ma o matou loto, ina ia tapena ai e lau afio ni vaega taua ma le anoa e matou te taufai mafaufau uma i ai, auā se viiga o lau afio i le faaiuga o matou galuega. Tuuina atu pea i ma le loto faamaualalo i lau afio, ina ia e alofa ma e talia mai ma tapena mai e lau afio o matou loto ina ia moni la matou auaunaga. Mea ua aleu ma faaletonu ai matou, soli ai ou poloaiga ma au tulafono, ua o matou agasala ai i lau afio. Le Atua faamolemole seia e faamamā mai ma e faamagalo ia i matou. O lena la matou tatalo ma le ulega, tuuina atu pea ina ia faia i ai lou lava finagalo le Atua. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola ua matou tatalo atu ai. Amene. O matou loto. mama, matou te oli oli ai, foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Nei naunau atu i matou i mea le tino nei, ia fiafia ia Iesu. Ma mea uma i tua, foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei, le loto lava e lelei, le loto lava e lelei. O lea ua tea i lagi le fetu taimatagi sa taiala ai la tatou mafutaga i lenei aso. Ia ma la tatou faanaunau ina ia faafofogaina e le Atua e le gata o lenei faigalotu. Ia o taimi paganoa uma e mafuta ai le tagata ia i le mamalu o le Atua Silisili Ese. A o tatou tapenapena ai foi la i lenei vaitau o le fagafulu. Auā o le Aso Sa na se i mavae atu nei, ia o le Aso Sa lea ua faatulagaina i le kalena a le Ekalesia Kerisiano i le lalolagi atoa. Faamanatuina ai le Aso Sa muamua o le Leni po o le Lent. A aulia foi la le Aso Sa taeao i Samoa, o Niu Sila, o Ausetalia, i totonu lava ia o falesa o Ekalesia Kerisiano. Ia o le a feagai foi outou ma sauniga ma tapuaiga o le lona lua ai o Aso Sa, a o tatou sauniuni ma tapenapena atu mo le Eseta. Ia o le a i se taimi la ona pai foi lea i ai o se tala aua e ese foi la le malie o le tala lea. E mafai ona o tatou tuufaalatalata mai se i faamafanafanaina ai o tatou mauli ma o tatou loto i lenei vaitau. A o tatou fevesiai ai pea i mumuga faloga a mataupu tetele o le lalolagi nei. Ioe. Ia, a o lenei lava afiafi ma le taumafai atu a lau fale ualese o le siufofoga o le taeao fou, ia, e toe faaleo pea ma saga faaleo pea sa matou faafeiloai. E ui lava ina ua mautu atu i le taimi ua mavae, ia ae e so o se taimi lava e tatou te feiloai ai, e tatau lava ona o tatou tausia le va lea. E leaga e se tama'i upu lava na o le lua ona mataitusi. Ae a lape ai la i nā fuafuaga a le tagata ma lana faatatauga, ia, ona avea loa lea ma tulaga e maua ai le masei i le faitau mai foi. Ioe. Ia ona toe faafeiloai faatalofa atu lea o le siufofoga o le taeao fou i lana polokalame o le saafi a le faioa i lo outou paia Samoa i lenei aso. Aso Toonai i le feagai ai o Samoa, o Ausetalia ma Niu Sila i a outou tapenaga e masani ai. Ia, a o le aso Faraile i lenei atunuu. Toatele lava la o tagata galulue, ia, o le aso faaiu lenei. Lea ua lagona uma le fiafia, mapu mai ai feau ma galuega o le a faasopoloa foi la le moe i le aso a taeao. Aso Sa, mea masani ai, e ulufale i malumalu tapuai. Ia, a o lenei lava la aso ma lo tatou feagai ai, e toe faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Sa ma outou faigata, ma outou mamalu, ma outou paia nuunuu atu, faatini o tausala. Ioe. E le toe taupaopaoina faatupe o mumuli se faamatalaga a la outou auauna. Ae tainane foi, o lenei auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ae alo mai, tatou polokalame lenei o le saafi o le faioa, ia o le a tatou mafuta atu ai a outou auauna masani o le soifuaina, ia ae tainane foi o le tatou inisinia i lenei po, Susuga i le Aoao, ia ia Tuilaepa Sua Faafetai Lio Sua, ia o le a faafoeina ma auaunaina lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei aso. Ae mo i latou uma ua mafuta mai o uo mamae ma paaga a le siufofoga o le taeao fou, ia, pe ou te faitauina taitasi outou suafa pe leai foi, e leai ua silafia e le Atua le agaga faafetai, ia ona o lo outou mafuta mai, ia i taimi uma e auaunaina ai lo outou paia e le siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Le pese o le a taina atu, faalautele atu ai se ma faafeiloai ma le susuga i le Faatonu, ia aua lo outou afifio mai, maliu mai ma susu mai ma tali mai aao i le polokalame a le saafi o le faioa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Si mai le faafofoga. O au sa fiafia ia lotou i le musika. Ka lea ua alu atu ia Peni, e le faafetai a fiafia, a la e fiafia faafefea. Ia, tasi lava le mea, ia manuia ia taumafaiga. Le tolotolo i Matautu ma le penisula i Mulinuu e tai tupito i Apia si o'u taulaga manaia le fepulafi mai i le sami o ata uma o fetu i le lagi ua sulugia ia uma sia uhani a o masa valivali. Le masina se i isusulu isusulu ia Samoa lo'u atunuu atunuu se i fai ma fiafiaga ia lana tine matama olo sisi vai ma pepese matatala tou ulele a o mae vane lalo o le niu na o a'u ma sia upele. Tangi tangi mai le uati o lo'o tu mai i matapele ai o mae vamasia upele taoto oto ai o pesepese Tilotilo atu i sisifo o loo tu mai ai le kasino ma ona moli faataamilogilo pei o se pyramitai ai kupito. Oh, le masina seʻi e susulu e susulu ia Samoa lo'u atunuu atunuu seʻi fai ma fiafiaga fiafia lana tine matama o lo sisivai ma pepese matatala tou ulele a o mai vane lalo o le niu na o a'u masia upele. Ua tonu matatau le igoa ua faaigoa ai Samoa le penina o le Pasifika ua fai mamitamitaga ia ita faapea ona lauiloa i le lalolagi atoa. Ua ala ai ona toatele le aumaimoa ia Samoa. Le masina seʻe e susulu e susulu ia Samoa lo'u atunuu atunuu seʻi fai ma fiafiaga fiafia lana tine matama o lo sisivai ma pepese matatala tou ulele a o mai vane lalo o le niu na o a'u masia upele. Le masina seʻi e susulu e susulu ia Samoa lo'u atunuu seʻi fai ma fiafiaga fiafia lana tine matama o lo sisivai ma pepese matatala tou ulele a o mai vane lalo o le niu na o a'u masia upele. O lea ua tulai mai le tatou taimi o 18 minute tea ai nei le itula e 6. Ia e toe faatalofa ma faafeiloai atu nisi foi o uo ma paaga ua faatoa mafuta mai. Ia, o le maua atu o lo o faafogafoga mai ia si au uo faifeau le susuga ia Alafaio. Talofa lava Reverend, malo le soifua manuia. E i ai le manatu o lo o sologa lelei pea le feagai ai o lau susuga, le faletua, le nofoalo, ia ma fita foi o le galuega. Malo le tauatai, malo le pale, malo foi le faafoe, ia aemaise o le onosai i puapuaga o le galuega. Ia, tapenaga foi a la outou vasega o Sa Levi aua foi lenei vaitau ma paia o lo o tatou tapenapena i ai. Ia, agalelei le Atua, foai le malosi i le tino, mafaufau, ia, ia sili lava i le agaga, ia, aua le ofo soifua o lau susuga ma le tina o le aiga, aua le faalauteleina o le feau o le Atua. Alolofa tele atu mo lau susuga. Ia, e le gata i lea, ia o si ou uso foi ia Tauai o lo o mafuta mai i Aukilani, Niu Sila, malo ia, e lau afioga, tulaga foi o feau ma galuega, faapea foi ona mafuta mai le uso ia John Misake, talofa brother. Ia, e le manatu ua poe galue i lenei aso. Ia, e faifai lamu. O polokalame masani o le tatou auaunaga o le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, e tainane foi o le tatou polokalame faaleaganuu o le Saafi o le Faioa. Ia, ae fiafia lava e faasilasila atu a ta le itula e 8 e o le taimi faa-Pasefika lena South California, nei aai o Long Beach o lo o matou galulue atu ai. Ia, o le itula lena e 5 i lo tatou atunuu i Samoa. Ia, ua atofaina, ia, ua toe maua mai ai foi le avanoa o le siufofoga o le taeao fou, faaavanoaina mai e le sui faipule fou, faaolioli aua le ulufale atu e faatauto i totonu o le fono a le Palemene o le tatou atunuu o Samoa, le fetalaiga ia Lautimuia, ioe, Vaai o le tatou Malo lena o lenei afiafi, ia, pe a ta le itula e 8 i taimi California nei, ia, e le gata i lea o le 5 lea i le tatonu o le itula e 5 i le taimi faa-Samoa. Maua ai se avanoa, ia, se i toe faafofoga lo tatou atunuu, ia, i se upu mai, aua e na gata le faatalanoaina o le o faalagi o le faipule faaolioli. Ia, lea la ua maea le faalagamaea, sa fitaituga i ai le paia o le itumalo, ia, ma ua afa e tasi ai la latou faiga filifiliga, ua maua la latou faipule o le fetalaiga ia Lautimuia Vaai. Ua tusi aao i ai le paia o le itumalo, ia, e fai ma o latou fofoga, e suia foi lea sa tulai mai e fai ma fofoga, fofogaaga o le itumalo i le fonousu a le tatou atunuu i taimi ua mavae, ina ua fai i lagi lana folauga. Ia, lea la ua i ai le sui fou, ia, o le itumalo faapalota o Vaimauga 3, ia, aua ia le Palemene o lo tatou atunuu. Tala o le itula e 8, ia, o le a outou faafofoga ai faatalanoaga foi, ia, ma le susuga i le afioga i le faipule. I faatasi ai ma nisi foi o tatou faasilasilaga, ia, aemaise foi molimoli atu ai le agaga faafetai i lenei taimi, ia, i pisinisi uma o lo o lagolagosua, ia, ma tuu mai lo latou tauau, ia, aua le faaauauina pea o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Atu mai ia le susuga i le Siampini o Siampini, ia le susuga ia Tuisaemau, Fata Too, malo le soifua manuia champ. Ia, faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ae pei ona ou taua ia lenei vaitau, vaitau o le leni i le gagana a le au kerisiano. O le leni, e pei e foliga mai e, i le talitonuga o sikola o le Tusi Paia, e pei e tata'i agai i le umi o se mea umi, length. O le umi na faalaina ai lo tatou Alii o Iesu Keriso, lea na faaosoosoina ai e le tiapolo. Pei la e tau tata'i mai ai i ina le upu lea o le Lent, o le umi. Ia e le gata la o le vaai i le umi lena faa-Iesu lava ia, ae o le umi e tapena ai le loto ma le agaga o le kerisiano, ia, auā le mafaufau loloto i le faaolataga na tapena e le Atua e ala mai lona alo. Faitauga masani lava la o lenei vaitau, a tatou sailiili loloto lava i ai ia, e pei ua faafagogo tagiao. Aumaia lena upu. A o le mea moni, e le tatau ona o tatou manatu faatauvaa i pei o ni upu faapena. Ae ao ona o tatou faafagogo tagiaoina ma le loto filiga, tatou te mafaufau loloto pea i ai. Leaga e le o se mea avane ai lava le tulaga lea. Ae pei la o le upu ua tatau ma onomea ona tatou vaai i ai. Le upu foi lea a lo tatou atunuu, se i tau faasuauu ai le talitonuga lea, ma tau faamaseesee laitiiti ai, pe mafai ona o tatou talatalaina foi lea e saili ai nisi lagona. O le upu la lea o le talalasi. Mai mafaufauga na, e talalasi Samoa. Ia, a toe liliu i se isi itu, e mau eseese le atunuu. Ioe. Tatou faitau lava la i le mau a le aufai evangelia. Mai na ave e le tiapolo Iesu i le ina ua maliu atu Iesu i le mea tuufua, ia, ua fia taumafa. Ia ae oso faalava ane loa ma le tama lena. Ua malamalama manino uma i le tala. E le se mea faigata ia te oe, o oe o le alo o le Atua, ua e fia ai, e le maumaa gai, fetalai ane i ai, liu aleto, fai se taumafataga. Tusa la a tatou vaai i le faaosoosoga muamua lena. Ona tatou aumaia lea o le mau eseese ai lava manatu. Aua e mafai lava ona o tatou agai i le loloto tele o le vaai faakerisiano ma le faamataupu silisili i le faaosoosoga lena, aemaise lava faaosoosoga uma e tolu. Ae pei e tau mau e ese ai la ia se mau ua ou taumafai e oto mai ai. E faapea lava le tiapolo ia o se tamaitiiti Iesu. Se tamaitiiti foi lea e fia ai loa tagi. Manao lava e pipii atu i le susu o le tina. Ai loa. Malie le manatu, manao. Nā loa i ina ua uma le tagi. Pei la o le atoaga o le faaosoosoga lena, o le meaai. O le meaai. Tou vaai la i ai i lenei vaitau, e leai lava se potopotoga, maliu, saofai, aso fiafia o aiga i so o se ituaiga mataupu lava, o le ogatotonu lava lea, le tama o meaai. E fai mai le mau a le kamupani insure le matou te faasalalauina, o le suesuega lava ia a le kamupani insurance i le mea tau suka toto maualuga, e numera tasi Amerika Samoa i le Pasefika atoa. O le tama o taumafa, o le ogatotonu lea o faatasiga ma polokalame uma a lo tatou atunuu. Po o le a lava le lelei o ni faafiafiaga o se faaipoipoga, matagofie le fesuiaiga o laei o le tama ma le teine faaipoipo i lea taimi. Fai mai e uma ane le faaipoipoga ua sui faavalu ofu o le ulugalii fou. Ae faaletonu loa le taumafa, oki atoa le FM. O i ina e taape gugulu ai se faigamea. Meaai. A o lea e taualuga i ai le manatu o le Alii Faaola. A o tatou alo atu i le leni lea. E foi la e fai mai ia le talitonuga Kerisiano Katoliko, o i e faaoge ai lagona o le tagata mai le meaai. E le toe taumafa susu ai, taumafa i se fasi povi, po o se fasi puaa, o se moa, le a lava se isi a mea. E ui lava la ina ua faamamaluina i nei ona pona o le Aso Faraile, a o le auga atoa lava se i tau tuutuu ane lava i lalo le lagona o le manao o le tagata i le meaai. Taua ia. Ae a faaofiofi atu loa la i ai ma si a tatou upu lena e talalasi lava manatu. E tatau foi ona o tatou maua i ai nisi tala e lasi ai ma susua le faalogo i le aoaoga ia. Ae pei lava la o le faaosoosoga muamua lena, ka mau meaai. Sa manatu lava le tiapolo o se mea se mea tele lea i le manatu o le Alii Faaola, aua o la e fia taumafa. Fiafia ua faamanatu atu e le tiapolo ia te ia, e leai se mea faigata ia te ia o ia o le alo o le Atua. Na o lana upu lava. Ia ona tino mai loa lea o le alā tele o se areto e fiu e taumafa e le uma. Ua i ai mea suamalie o le atoaga o le fauina, ia pe fefete pe le faafefeteina foi, a ua areto lava. Sa fai lava la le tiapolo, o le a gaua'i faavalevalea faapena i ai le finagalo paia o le Atua. Se la le taua o le sia foi talalasi mau eseese, auā na sau lava le tiapolo ia i tatou ma lona manatu faaaualuga e manumalo ai. Kele na manumalo le tiapolo ia tatou. Ae ona o lo tatou le faaaogaina o le talalasi lea ia i tatou, pei foi ona aumai i fafo e Iesu Keriso le talalasi o le paia o lona Tama, le na auina mai ia e fai le galuega lea. Ioe. Ia, tatou te mafaufau ma manatunatu i ai faapena. Ia alu atu le isi tatou pese lea. Ia tatou oo atu foi lea i le isi vaega o le tatou talatalanoaga amata i lenei afiafi. Ua ou iloa mautinoa ua tumasila loa pe maua se avanoa. Se i afea nei se nofoaga tasaasaa pe talia la tatou maaga. Taui ane i se mea tuku fua ma le lafulafua. Ona ou fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. Vaai ai o fofoga lou teena o lagona i le po ua sola. E ui ina motu faapei o se pole moni e tau i le pologa. E whakatai ia saunga ia punga mafaufauga ia mo se tali tutusa. Ai whaatali se i lafo ata o le afiafi ae ta faafesagai. Aulu lou nanamu i lou fatu e liu le pope o fetukupula. Ona ou fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. Maulu lona namu i lo'u fatu e liu le kope o fetu pupula. Ona ou fai atu ai lea o lagona faigata o alofana. O alofana. O alofana. O alofana. Ioe matagofie faatuga foi, auā le faanofogofieina foi o outou finagalo i lenei aso. Feagai ai ma tiute ma faiva. Afai e le i maea lelei, ia, e molimoli atu pea faafiafiaga o faipesu i Fifiloi i tapenapena malie ina ia maea lelei. A o lea ua toe 24 minute ona ta lea o le itula e 7. Pe ona fofogaina atu lo outou paia ma lo outou mamalu, ta le itula e 8, ia, ona liliu atu foi lea o tatou faasalalauga mo le faatalatalanoaina o le sui faipule fou o le itumalo faapalota o Vaimauga 3, le fetalaiga ia Lautimuia Vaai, Uelese Vaai. Ia, e pei ona ua le o toe po ma le ai le atunuu i le alo atu o le itumalo i le latou faiga filifiliga i le i nai aso ua mavae atu. Ia, lea ua taoto mai ina ua maea le faitauga mulimuli a le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, ia, ma le paia o le aufaigaluega, ia, ma ua faamaonia ai, ia, le tulai mai o le Afioga i le faipule fou mo le itumalo, ia, auā vaega o totoe o lenei paeaiga. Tala le itula e 8, ia, i Amerika nei ma Long Beach e pei ona o matou galulue atu ai, ia, o le ta lena o le itula e 5 i Niu Sila, i Samoa. Ae tatou matauina pea nei aso i le feau o le upu lena o lo tatou atunuu, talalasi Samoa, e mau eseese le atunuu. I le anoanoai o mea o lo o tutupu mai i o tatou tafatafa i lenei vaitau. Pei lava la ona tapena i ai le Ekalesia Kerisiano, faamanatuina foi o puapuaga o le Alii o Iesu i lenei vaitau, lenei tausaga 2023. Ia, e le o malolo ai lava faalavelave tutupu o le atunuu, aiga, faigauo, o afioaga, e tainane foi o faigamalo. E le gata e leai lava se faigamalo o lenei lalolagi e le o i ai ni luga lalo. Tatou matamata atu foi la i le Malo tele, le amata i le upu Great, Great Britain. Ia, e pei foi la o Niu Sila ia. Tasi le tausaga, a lea ua fesuiai ona taitai. E faapena foi la Great Britain, United Kingdom, Malo tele o Peretania. E ui lava la ina e faapea mai o se Palemia muamua lea e i ai ni ona gafa tau isi atunuu, a la ua tusiaao i ai tagata e avea ma Palemia. Ae lagona la le upu lena ia i latou pei e le o lagolagoina tele le Palemia ua tulai mai. Ona amata foi la ona manu mai. Aisea? E mau eseese lava finagalo o tagata. Ia Faatusa la i si tamaitai Palemia lea na mavae atu e le i atoa se fia ni masina, talu ona inaina mai ma tulei malosi siana foi polokiki gauga'i mai ai. A ua vaai atu, e leai e sese le mea na finau i ai. Sese lava le mea na finau i ai. Ua pei ua gata le vaai ia i latou o lo o i luga, a o lo o tele lava le nenefu lea i lalo. Ua faifai la, ua i ai lava le manatu o le tamaitai ua Siligataliiseu lea. O lagona la na e pei e pese mai, e faapena foi ia Niu Sila. E pei e le o matuai maoti lelei mai pe aisea ua mafua ai ona faamavae ia Ardern. Ia lea foi la e ina ua tulai mai le Palemia fou lea ua i ai nei e suia le tulaga lea. Ia ae maoga ai foi i luga ia le talalasi o manatu, feei maia atumoko o le Pasefika, se o le koga. Ae a lalaga mai Samoa i le isi pito, leai o le Samoa. E mau eseese lava. A o mau la na, tatou te maua ai i ina mo le mea o le faaneeneevale, o le mitamitavale. Ia, ae mafai foi la ona o tatou aumaia le neenee ma le mitamita lena, tatou te vaai ai i se isi foi itu e lasi ai ia manatu tatou te tilotilo i ai, po o a foi la nisi mea fou tatou te vaaia, e mafai ona o tatou maua ai i ina le uiga talatama o tagata atumotu. Le uiga talatama, mitamita, neenee. Ioe, e lagona ai le titi'e ane o le fiafia. Tusa pe le tau i ai, tusa pe le aiga i ai. Ae a faalogo loa nai o tatou uso Toga e ta'u mai o le koga, e mimika ia. E faapena foi o tatou lagona. Le mimita la lena na alu atu ma le tiapolo i lona taimi faalua ia Iesu. Faaosoosoga lona lua. Silafia uma. Ioe. Le tuaiga mimita na e fatu ai tala. E avagagofie ia le lagona ma le manatu o le tagata le malamalama. Ioe. Oso i lalo. Ina ua ave i le tumutumu o le malumalu Ierusalema. Ia suesue atu la le tumutumu lea fai mai e maualuga. E fai mai o le isi itu i sasae o le East evaluation o le malumalu, e pe a ma le 100 100+ futu le tumau mai luga i le tumutumu agai i lalo i le palapala. A o le pito la lea na ave i ai e le tiapolo Iesu, a e gemogemo le vaai i lalo. Ona o i ina tonu lava i le tafa lena e tuaoi ai ma le mauga o Kalepelu. Ioe. Fai mai e gemogemo i lalo e ova ma le 400 futu. O i ngā konga la lea na faaoso ai mo le mea o le mitamita vale, le malamalama faapea ia. E ne'ene'e vale ai i ina ma mimita vale ai foi i ina le finagalo o le alo o le Atua. E faaali ai i ina lona paoa faaatua. Oso i lalo. Ia ona fai loa lea o le kalapepelo, o le kalafaku. E faaneeneeina faavalevalea ai le loto o le isi. Ma le manatu o le a faapena foi lagona o Iesu. O maga poloai ia lou tama i aga agelu. e omai. Apoapo oe. Ia aua ne i e pau i tuu ia lou vae. Lagona na. Matautia la. Ah. Maasiasi ai tali e tama sao, tama matutua, o le alo o le Atua soifua. E ui ai ina pagatia i le fia taumafa ua faalaina i aso e 40. Ae leai e le, e le gaua'i gofie ai leaga o lea e talanoa le tagata sili ona leaga. O le tagata ua faamaonia ana tulafono i le contempt of court. Ah. Tuli ese loa ma le, ma le Palemene o le lagi. Faamaonia foi nana, a lea e taumafai e milomilo le finagalo o le Atua ina ia gaua'i mai. Lea sau fua i ai i mea o lo o tutupu i ou autafa ma tatou autafa i nei vaitau. O le a se lagona i ai? Auā ana malo nei le faaosooso lena a le tiapolo. O fea o fai i ai le tatou lalolagi i nei ona po? Mea tonu lava na o lea e tutupu i le vaitau lenei i atunuu eseese o le lalolagi e aofia ai ma i tatou. Si o tatou tamai atunuu lava. Faaleopisa le Republican a Amerika i lenei vaitau. Ioe. Fai mai suesuega a nisi foi a o le Republican. Ah. O le vaitau lenei, ua amata ona tau aliali mai aemaise lava ua latalata foi i le faiga palota o le Peresetene. E ui lava ina o lo o totoe foi nai tausaga. Ae fai mai la latou tala, o le taimi lenei ua amata ona tau faaali i totonu o tauaofiaga faapati, lagona o nisi o lo o fia taufetuli. A ua ese la le taimi lenei. E ui ai na oe e le o matuai mafuli tele le lagolago a le Republican iā Donald Trump, e i ai ia taimi e manino ai le latou vaai i mea foi a si alii laulu paepae lea o Donald. Ae i ai foi taimi e matua gegefu lava i ai. Ia aua o lea foi la ua faailaila mai e le alii senetoa lea o Texas, e faapea se Donald, o lea foi o le a toe pisapisa mai nei tamaitai e taulamanuia mai ai foi lou igoa. O le a ea le tonu? Ia, a ua le o toe pisa mai foi lava le alii lena. O si alii o Ted. Ua i ai lava le manatu o Ted latou ia e sili loa le malolo i lenei taimi. E pei e foliga faapena ia le vaaiga foi o le lasi o manatu o taitai o le Republican i lenei taimi. E ui lava ina o lo o lalafi mai e pei o lo o faakalikaliki ma tilotilo mai pea po o a ni tulaga e ono toe faakiekie ai nisi mau e mapu'e tele mai ai i luga le mau eseese o lagona o le atunuu. Ia, o lea lava e faamatapuiki mai i tua i le anoanoai o mea sese a le Peresetene o lo o i ai i le taimi lenei. Ae pei o le gugu lena o lea e gugu ai nei le Republican. Ma o le mea moni lava la i le taumatega a tagata, e ui ina o lo o talalasi foi, mau eseese, ae e pei e faapea mai lava le lagona e fai lava ma oo i ai, ua mautinoa lava le sui o le Republican i le faiga palota o lo o loma nei, o Donald Trump. O le mea o lo o popole i le Republican, o tagatanuu. Leaga po o le a lava le feliuai ma le felueai ma le fetogiai o Donald Trump e tagata maualuluga o upufai o le Malo lenei. E leai e fefe lava i tagata lautele. Ia, o le isi lena faali'ali'a mai o le olioli mai foi o ia mea malie o lo o tutupu i o tatou tafatafa i lenei vaitau. A tatou manatu la e ave i ai so tatou foi mau e ese mai ai, e lelei lava lo tatou soso laitiiti lava i talane o le leni. Lelei lava lo tatou milo pea i totonu i i, tatou faalogologo ma tulimatai pea mea o lo o tutupu i le lalolagi, ae aua ne i misi ai tatou. Leaga o le malo a'ia'i lava e maua mai le leni, ia, o mea e pei ona aoaoina ai tatou, mea tetele lava na e tolu e aoaoina ai tatou e le leni i lea tausaga, lea tausaga ma lea tausaga. Talo, le pogi, ia ma le faaoge e le tagata ia ona lagona. Ioe. Ia aua a malo mai nei la le pisapisa mai o mea ia i o tatou autafa. Aua o le anoanoai ia o mea ia ta te nofo ma taitaia sa pisa mai foi i ou autafa. Se taimi foi oo i ai se tala. E tatau lava ona o tatou tilotilo i le 40 lea e olioli mai. Ia se i o tatou iloa pe o fea o i ai se malie o i ai i lenei tapenapenaga mo le 40 i nei aso. A o fea foi o i ai se le fia ata ai o se isi i lea mea. A o lea ua toe 8 minute ona talo le 7. Ia, ta atu foi se tatou pese lea, ia e tou vaai foi foi. Matagofie nei foi pesepesega. Fatuga e pei e foliga mai o ni fati ua leva ae o loo afifi mai ai i totonu o fatuga ia ia uiga faa-Samoa e monea ai o tatino. Ioe. Ia aemaise foi la o upu o loo momoli mai ai le feau o le o upu e alofa mo Samoa. Ana aganuu o mea e fai i lea aso ma lea aso. Ia e ona o fatuga e le tatau lava ona manatu mama i ai se tasi. Aua a tatou liliu foi i nisi faamatalaga o lo o agai i mea o fatuga po o pesega, Ia aumai la le talitonuga o tagata lolotu. E fai mai le isi e ala ona fia alu i le loto e fia faalogologo i pese. Ia ae masalo ona o lo o fai i ai upu i pesega ma po o le a lava le, fai, le sikaili e fai ai le pese lotu, lona fausaga o lo o fai ai i nota, o leo o lo o usuina, ia ma le a le ituaiga saoasaoa e agai i ai. Ae fai mai e sili atu le matagofie o le lauga a le pese talofa e i nai faifeau le aufaigaluega tutu. Ae ou te masalo foi, tulou lava la outou faafofogaaga outou o feoi o le talalelei. Ae i ai lou manatu o lo o outou silafia foi lea fuaitau. Ioe. Vaiaso atoa o tapena le lauga matagofie a si faifeau. A o lenei e ala e ala ona sau le isi tiakono i le lotu, o le fia faalogologo i i a tamai teniti o le aufaipese. Ah. Se faauta la i le talalasi foi o manatu ma lagona. Ua leoa, ua loa tele ia lagona ma ia manatu. E le faapea faatoa tatou maua ma faalogoina i le tausaga lea na tea atu nei ina ua uma atu le Koviti. E leai. Masalo ua maliliu i latou na aumaia ia le lasi o ia manatu. Le foi la e taofiofi mamau ai i ai lagona o isi. Aua o lagona na, fai mai, a, se faamalosi atu ia oe le lotu. Se aulia le Aso Sa lea. Ia. O lagona na. E ala na alu le isi i le loto o le fia faalogologo i pese. Ae o saafiga la ma manatu o lo o tuu pea i ai. Talosia a o lo o i ai se feau a le pese o lo o alu ma ia. Ioe. Aua o upu na e fatu e faaupu ai le pese. O upu o lo o aumaia le feau o le talalelei. Ioe. Aumaia la le pese lea ave lou ola i aoga. Lea liie mo au feau, i au feau. Ah. Se le manaia o nā upu. Ah. Ave lou leo, ave lou lima, ave lou vae. Ah. Ae talosia la o alu le tagata ma le isi tiakono augata e alu i le lotu, ae ua mao mai i le lotu i Sasa, ona o le fia faalogologo i. Talosia la ae alu ma sina iota laitiiti a o manatu ia. Aua e mafai ona aumai eseese mau a pese. Ioe. E eseese a mau o lo o momoli mai, a o le auga atoa pe a o tatou taofaia faatasi, o feau o le talalelei. Feau o le talalelei. Mea o lo o tutupu i ou autafa, latalata mai ia te oe, o lea tala, ma lea tala, ma lea tala. O oe faatoa e maleifua mai i le taeao. Sao lelei lou loto ma lou agaga. Uma ona fai lau tatalo faafetai i le Atua, ina ua tatala ou poga'i isu vaeane le faafofogaaga e manavaina le okesene mamā e goto i totonu o lou māmā e te ola ai. Ae maua mai loa se tala ua te'i ai lau faalogo, te'i lava lea ua galo malie atu lava le feau eseese o le musumusu mai o le Agaga Paia o le Atua ina ua uma lau tatalo. Ae faaosoosoina loa. O mau eseese la ia. O le talalasi la lea o le lalolagi i mea o lo o tutupu i o tatou autafa. Faaosoosoga lona tolu o le tatou Alii o Iesu, o lo o maua foi i ona po nei. O le a? O le kama o Fiapaoa. Le taofaiga na o le faaosoosoga mulimuli. kama lava o fia uumia, umia le paoa. Fai mai e a le faaosoosoga mulimuli. Silasila atu foi la Alii Jisesi, matagofie o le lalolagi. Foai atu e fai ma oe. Pe a e ifo toele mai. E na o le tutupu i o tatou autafa. E na o le tutupu i o tatou autafa i aso nei. Ua tilotilo atu, ka o kae se mea, se māgaia o le mea na faalue ai i taimi ua mavae. Matagofie. E le oi, e le popole i se mea. Ae ina ua paʻō mai la le fatuga ma le pese lea ua tā mai i le taimi lenei. Ona momoli mai loa lea o le talalasi e matua le aoga e paulua. Faaosoosoga lena. E le gata ina faaosoosoina ai lo tatou Alii o Iesu, o lea e faaosoosoina ai foi tatou. Tatou te momoo. Ae a na tatou maua la le mau o lo o mau ai lo tatou Alii Faaola. E moni lava e ui e le faigofie. E moni e le faigofie. A o tatou tagata kerisiano tatou te taumafai. Tele ia nai mea o lo o paʻō i autafa. Manaia ia lo ma faasoa foi ma le uso faatonu nei. Pe a momoli atu se pese aua la outou fita faafogafoga. Leaga e maluelue ia faavae o lagona ma manatu. E mamulumulu ai ia faaosikulu o lota mafaufau. A o le fefaasoaai la lea. E toe maua mai ai ia nisi talalasi ta te le i maua muamua. E toe faamaumau lelei ai ia mea ua matagataga o le faavae. Ae i le faaosoosoga la ia o Iesu Keriso e le tiapolo, na taualuga ai le momoli atu o le upu ma le feau. E leai lava se isi Atua e te ifo ma e tapuai ai. Lena, ona o le Atua le Tama i le lagi, ua na o ia foi e te ifo ma e auauna i ai. A o malo eseese na faaaliali, o le paoa na vaavaai i ai le tiapolo. Lea e nanau i ai foliga ma manaoga o isi tiapolo vaelua o lo o i ai i le olo nei. Ae manaia la si faamanatu mulimuli lena o le faaosoosoga la. Gagimo ai loa ma le tevolo, tiapolo. Ua tusia e te ifo atu lava i le Atua. Ua na o ia e te ifo, tapuai, auauna ia. Feau lena o le leni lenei. Aua ne i pumoomoo la tatou vaai. Auā e mafai lava ona o tatou toso maia mea o le lalolagi nei e ala i a tatou upu ma gagana alagaupu. Tatou te vaai faalemafaufau i ai i aoaoga a lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ae aua ne i o tatou taumafai e toso mai le paia o lo tatou Atua e tau faapaoa atu ai le tatou upu. Ia tatou lava ia i tatou ina ne i o tatou faapena. Leaga e toatele lava le matau atu i mea ia e tutupu mai o tatou tafatafa Samoa. A pepese mai i upu o le Tusi Paia, e se le atamamai. Ina ua agai foi i ia tulaga galuega ma ia ituaiga atamai, Ae masalo ana filifili e o faafaifeau ma o e tala'i le finagalo o le Atua, oi ka fiola e. Masalo ua lakalaka mai le lagi i sa latou lauga. I le tatou vaavaai atu, o nonofo mai ma Tusi Paia, tautatala mai Afioga a le Atua. Aumai Afioga a le Atua ma lolou mai ia Afioga Paia a le Atua o lo o i le Tusi Paia e tau faaataata atu ai o latou lagona. I le toe fia foi ma le toe fia pai i le matagofie o Malo o le lalolagi nei na tafili saunoa i ai i le taimi o mavae. E ese lava le manaia o le lasi ma le talalasi o manatu eseese o lo tatou lalolagi nei. E ese lava le matagofie ma le susua i le faalogo o mau eseese a lo tatou lalolagi nei. Ae a o tatou o ane loa faapena, ona leaga loa lea ia i tatou. Ia. Aua ne i galo, ta le itula e 8. Le ua tea le 7 i minute e 12. Ia, ae la ta atu le pese lea. Ia, ona sosoo ai lea ma le isi vaega o le tatou mafutaga foi i lenei afiafi. Electina e pele ia ita e sili i la le penina Anei o luluina Ae se na te sele seleina Electina e pele ia ita E sili i la le penina Anei o luluina Ae se na te sele seleina O moe mafai lau miti Fai mai ua mea oe laulili Ai foi ua i ai se isi Ua na upu pese o e le suiti. Tala ave fai mai ua ou folitua. E le afaina o le pola e motu i tua. Mutia le ala i lou alofa faamaoni. I le faamauna e tatala e le oti. Tala ave fai mai ua ou fulitua. E le afaina. ana upu e se oe le suiti. Ai foi ua i ai se isi Ua na upu e se oe le suiti. Ua na upu e se oe le suiti. Ua na upu e se oe le suiti. Molimoli atu pea faafiafiaga au faipeso e fifiloi faanofogofie ai foi outou finagalo ma lagona ia i lenei vaega o le aso a o feagai ai ma fuafuaga tau faamaea polokalame o lenei vaiaso atoa o le a tauau ina fano atu. Ae e le itiiti le agaga faafetai ma le agaga faamalo i nai kamupani o lo o lagolagoina lenei auaunaga e faalauiloa atu ai pea i le agaga fiafia ia a latou foi fita o lo o fitaituga i ai aua le auaunaina ma le tautuaina o tatou tagata ia i lenei atunuu o Amerika aemaise foi o lenei sitete o California. O le kamupani o le ua taua o le First Financial Security o le Life Insurance ma la latou living benefits na e pei ona faalauiloa atu pea e tulaga ese ai lava nai lo policies a nisi foi o company insure. O la latou benefit, living benefit la, e mafai lava ona e faaaogaina au lava seleni a o maua pea le malosi ma le soifua maloloina. Ia, tulaga o faalavelave pe a ua saputu mai, ona e aapa loa lea i lau cash value. Faafesootai lava i aiaiga e pei ona osia ai ma le First Financial Security, faamalieina vaega uma, ona e tua le i ai i tulaga o faalavelave pe a ua tau ina utiuti le faasoa i la latou cash value. O i latou foi la e o lo o i ai mafatiaga i gasegase tumau o le soifua nei, toto maualuga, afaina fatugao, maua i le suka, sela, kanesa, ia ma nisi lava tulaga o gasegase le pipisi. Ia, e leai e i ai lava le agaga lena o le First Financial Security e latou te le tuua ai i lalo se tagata. E mafai lava ona agavaa oe ia e fai ai lau insure i le kamupani lea. O le kamupani la lena o le life insurance lena ua taua o le First Financial Security o lo o galulue ai foi nisi o tamalii o le tatou atunuu. Ia mo nisi la faamatalaga auiliili e mafai ona e maua, ia o le faafesootai o le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. Susuga ia Mataafa Ratami Fatilua i le 971 le area code o le telefoni 303 4732. Ia, a e masani foi i lona faletua le tamaitai ia Cherie Fatilua, ia valaau ane i le telefoni 503 le area code 328 4649. Toe faafofoga mai le faletua ia Cherie Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Ia, o vaega na a mautū la lau le osiga o le feagaiga mo le First Financial Security auā le insuaina o lou soifua. Ia ua la ne i galo pe afai ua faaletonu foi lou sa. O lo o i ai le fale taavale lena o le dealer, o le Performance Auto Sale. Ia, o se fale taavale ua tele lona aoga mo tatou tagata Samoa, lagolago malosi. O le itu taua o le auaunaga lea a le Performance Auto Sale, e latou te le amanaiaina ai le faaletonu o credit o le tagata o lo o faaletonu ona credits. Ae pau lava le tulaga e taua e manaomia e le Performance Auto Sale, pe afai o i ai sau vaegatupe ia o lo o i le faletupe, lelei sau income o i ai. Maua ai so o se ituaiga taavale lava e te finagalo i ai. Matagofie, lelei, atoatoa, malolosi. Ia, o le toatusi la e te maua i ai le kamupani lenei, o le 11540 East Whittier Boulevard i le Iowa i California 90601. Ia toe faafofoga mai i le tuatusi 11540 East Whittier i Boulevard, Whittier Boulevard i le Iowa i California nei 90601. Ia pe faasootai ane le susuga ia Ike po o Ike Manda i le telefoni o le ofisa 562 695 6900. O le telefoni o le ofisa 562 695 6900. Ia po o le telefoni feaveai a le alii ia Ike Manda o le 909 632 6561. Ia, pe afai lava o manaomia sau taavale lelei i lenei vaitau, ia aua la ne i galo le Performance Auto Sale i le Io East Whittier, ia mo se taavale o lo o e manaomia. Ae a fia maua loa la se aufai po o se kankalo, le a lava se tulaga o manaomia e gaosia ai taumafa, le Paradise Supermarket and Store. Maua ai so o se oloa Samoa lava ia faatasi ai e le gata o mea taumafa, mea taumafa mata, o oloa tuuapa e pei ona masani ai o tatou tagata, pilikaki, pisupo, sopo keli, o anoanoai ia tulaga faapena. Ia ae maua foi ia galuega meataulima, aemaise lava le itupa o tamaitai i sei, fugalaau lanu eseese, o pea tautaliga e gaosia lava i mea o le natura, ia, mea o le siosiomaga i lo tatou atunuu. Ia le gata i lea o ula sisi, o ula pule, i so o se ituaiga gaosiga lava faaonaponei e pei ona silafia. O lo o i ai foi ia ula fala mo le itupa o alii, ula fala lanu mumu, ia ma le lanu enaena. Ia e lelei lava lou talaaao ane i ai, maliu ane i ai ma afio ane i ai. Ia faafesootai le afioga i le Tamaitai Pule i le numera o le telefoni 714 553 8570. O le telefoni e te maua i ai le afioga i le Tamaitai Pule, afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau, o le 714 le area code 553 8570. Ia, a faapea foi e te fia asiasi i ai i le mea o lo o i ai le oloa, le Paradise Supermarket and Store, ia o le tuatosi 3111 West Lincoln Avenue i le Aio Anaheim, California 92801. 3111 West Lincoln Avenue i le Aio Anaheim, California 92801. E le gata ai la i le Paradise Supermarket and Store ia le auaunaga a le Afioga ia Leatuiva o Alii. Ia, a o lo o i ai ona maota lena e tausia ai ia le au matutua po o le au senior citizens, tagata ua litaea mai a latou galuega. Ia o nisi foi o lo o galulue lava, ia a o lo o i ai lava nai faafitauli na o le soifua. Ioe, aua la ne i galo, e lima fale lelei lava ua tapena lelei mo lea foi vaega o auaunaga e pei ona auaunaina ai e le tamaitai ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau ia le paia o tagata o le fanau a le Atua. E le na o tatou tagata Samoa o lo o i ai, so o se ituaiga tagata lava. Ia, o le telefoni lava e pei ona taua atu e le telefoni feaveai a le Afioga ia Leatuiva, ia, e te faafesootai foi i ai. Ia, pe afai o tausaili se vaega, ia, e avea ma ou aiga i lenei taimi pe afai ua e lagona ua tau faaletonu le tausiga e tamaiti o oe. Ia, o le 714 553 8570. Telefoni e te maua i ai ia le Afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau. Faatasi ai la ma le isi foi oloa Samoa i le aai o Carson i luga o Main ma se Boulevard. O le susuga ia Junior Poasa i le Poasa Store, ia, e te maua ai so o se ituaiga taumafa vela lava, o faalifu talo, sapasui, o leoka, falai i'a, vaega eseese, kale mamoe, faamalieina le finagalo. E le gata i lea o le latou bakery, maua ai falaoa Samoa, masi saiga, o keke saiga, maua ai foi le pani popo, o le faausi, o le vaisalo, vaega uma e moomia aua ia le taumafa susua a lo tatou atunuu. Afio ane, tala ane aao, ia, e le gata la o oloa taumafa ua uma ona faavelaina, ia faapena ma le latou bakery. Ia, a o oloa tuuapa foi, vaega e moomia ma manaomia e o tatou tagata Samoa, e te maua uma i le Poasa Store, faamalieina ai lou finagalo. Ia afio ane, tala ane aao ma e maliu ane, ia e faamalieina ai lou finagalo. Faatasi ai la ma le vaega lenei. Ia, aua ne i galo ia te outou o lo o i ai a outou aitalafu i le Afioga ia Leatuiva o Alii, Crystal Asoau. Afai ua masaesae lau puletasi, alu pea e totogi. Leaga e te le i aumaia masae. Na e alu atu aumai lelei lava, o la e fou manogi lelei. Taimi lena e le i pipii i lou tino e maua ai lou manogi. A o lena la e te nofo aitalafu i le Afioga ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau. Se se i amio lelei ia. Ioe, agai i ai ma le laumata fiafia. Aua e te makasalamo. Nei pau lava le tulaga e moomia e Crystal, le Afioga ia Leatuiva, ia e iloa foi atu e pei ona e alu atu. Fai lelei se lua tala. Ioe. Ia, o le tulaga lea e toe pu ai lava le vaa o tia. Ona o tatou lava le au tia aitalafu ia. Ioe. Faamolemole, agai e totogi lau aitalafu. O lo o fia ola foi le pisinisi latou ia e pei ona e fia ola, pei ona e fia faamagaia, ia, i laei o le faleoloa o le Afioga ia Leatuiva, ia alu la i ai ma se tupe manaia e totogi ai lau puletasi. Aua o le a le aoga e te sikaili atu ai i le lotu ma lau puletasi, ae o lena e agasala le puletasi. Ioe, tusa la pe le oo le puletasi i lou agaga, a ua eleelea ai lava ma lou agaga. Faamolemole atu, faamaualalo atu, agai e totogi au kū aitalafu. E i le maliu na ma fetaui ai ma le Atuiva o alii talu ai nei ia. O fai atu le Atuiva, o e faafofoga mai o lea ou te tapa e aumai le lisi. Ia e ata si tamaitai. Ioe. O le aso a tou te faafofoga mai ua alu atu outou suafa, o lona uiga, o lo o fiu lava la Kristo le tatali mai oe. Ia, ona gauai loa lea ona loto e aumai le lisi ia te au. Ioe, e le sese lava le gaupu, seia amio lelei ia. O lea ua toe 27 minute tea ai nei ona ta lea o le itula e 8. Faatalofa atu i si ou uso le mafuta mai i Aukilani. Ia, malo le soifua motu. Ia, leva foi e le i faia se koe faakauvā ka pepelo po o e malo. Ia, ae alofa tele atu, faafetai le mafuta mai. Ua ne galo, ta le itula e 8, talaiga ia Lautimuia, le afioga i le faipule manumalo o Vaimauga 3, ia, ua olioli mai mo le faatalanoaga i le ta o le itula e 8. Ia, ae usi mai le faafofoga, pesene o le a taina atu foi mo lo outou paia. Sa Ioe. Molimoli atu pea i lou maota o lou laoa, o gafea lava o e maua mai ai auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, o nai pesepesega na e faamalieina ai le finagalo, faapuupuu ai faigamalaga, ia, talatalanoa ai te i ua oo. A o lea ua toe 21 minute ona ta lea o le itula e 8. Ou faitau atu i comments ia e aumai. Manaia o si vaega lea e faamanatu mai e le susuga ia Tolumaanave. Ioe. E le o se agaga foi lea e faatonu ai i le paia ma le mamalu o i latou o lo o feagai ma pisinisi ia, faleoloa ia e gaosia ai taumafa, faamalieina ai le galala ma le fia taumamafa o le atunuu ia tatou lava taumafa. Ae pei o le fautuaga o lo o aumai e Tolumaanave, ina ia fai fuafua foi lea ia le masima, ia po o le suka foi. Vaega e faaaoga ai le suka, o le panipopo, o a isi mea. Ia aua e i ai isi ituaiga sosi na e sikaili ai le au kuka i nei aso e lulu i ai mo le suka. Ia, o le tama la o Faalifu, ia o le sapasui, o le oka, tele lava o taumafa a lo tatou atunuu, ia, o le masima lava e faamatagofieina ai le susua lelei ma le lelei o le taste o le meaai. A o lea la e aumai le fautuaga a Tolumaanave, faamolemole, pe afai a o faafogafoga mai nisi o i ai faleaiga ia, gaosia ai taumafa a lo tatou atunuu. E le gata foi i nei i lenei atunuu, a o faafogafoga mai foi le aufai faleaiga i Niu Sila, Samoa, Ausetalia, ia, o le fautuaga a nai o tatou tagata, le faaleo atu e matou i inei, ina ia fuafua le faiga o le masima. Ia ona o e silafia lelei lava, manino ma malamalama lelei, e leaga o nisi e maua i gasegase o le le pipisi e pei o le toto maualuga ma le suka. Ia, a tele foi le taumafa i le masima, ia e ono afaina ai foi o tatou fatugao. Ae faafetai Tolumaanave ua e laga mai i luga le mataupu lea. Ioe. E lelei lava le faamaimai le tau faaonaona laitiiti foi. Ia, ona alu lava lea o le tagata ia i lona fale. A toe manaomia ai lava la sana masima, a ova ai lava la ia te ia, ia ona o lona lava faasososo vaeane le faafofogaaga Samoa. Ioe. Ae o le ova la lea o si mea a tatou ae o atu tagata, ia, e pau lava le lago se ua maimau se le tupe ae matuai le aia lava le meaai lenei. Ia, o tulaga la na e faufautua, lapalapatai, ia, ma faamanatu foi ia i tatou o lo o gaosiaina ia taumafa ia, ia, ina ia se i tagai ane, silasila ifo, ia, aemaise ina ia manatua nai o tatou tagata matutua o lo o i ai ia tulaga na o gasegase le pipisi. E toe faatalofa, faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu, ia faatoa mafuta mai, ma maua mai le tatou polokalame. Lea ua maua atu o le aso e atoa i ai le 60 tausaga o le tina ia Merita Peters. Ia, talofa e. Ia, avea ia lenei avanoa e molimoli atu ai faamanuiaga, ia aemaise foi o alofaaga e Merita e tusa ai o lou o lenei aso faailogaina, aso faapitoa mo lou soifua. Ia, viia le Atua ona o tausaga e tele ua foai. Ma ia alofa le Atua, ia, ia maua pea le malosi i le tino ma le mafaufau. A o la le agaga ia taualuga pea, ia, aua le soifua faaleagaga mo le Atua. Faamanuia tele le faamanatuina ma le faailogaina o lou aso soifua i le aso, Merita. Ia, ae o alofaaga o le siufofoga o le taeao fou, molimoli atu, ia, mai ona tulaga tofi le susuga i le aoao o lo o avea ma faatonu o lenei auaunaga, ia, ma le lautelega o le au galulue o le siufofoga o le taeao fou, ia matou te faamanuia atu ai Merita e tusa ai o le faamanatuina o lou 60 tausaga. Ia, o le pese lenei, ia, e molimoli atu ai alofaaga, ia e le gata o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou, ia, a o faamanuiaga mai le tamaitai ia Rosa Tevita Suasua, ia e molimoli atu ai foi ma ona alofaaga, ia mo le faamanatuina o le aso soifua Merita. Simai la le faafofoga. Sa ou fiafia tele ina ua e valaau mai ita Ae ao ina ou faanoi i lou tama Na ou vaai ua savali mai Na ou popole ne i fai mai e leai Na leo malie lou atalii e vave mai Ona i e faitaga ma le miti afu masaesae Lona ofu i ila ae leai o ni se e vae E tasi le tatala sa tau sefe mo le tifaga A o lenei ua taulufia ma le fiafia O aso le mativana O aso le mativana Afaina tamasani ai O aso le mativana. Sufia lava lenei taimi atoa foi lou olaga Ou fusilika vali foi o foliga Ou see vae muli uumi E ua e ae i se atu mauga Pali foi lou ulu nei loa ua e matua Ae ua galo ia te oe le amataga Na ou alu atu ai o e sulu i le tigitaga E tasi le ie lavalava e sulu i le vaiaso atoa A o lenei ua e amuamu mai ia ita O aso le mativana O aso le mativana Afaina tamasani ai O aso le mativana O aso le mativana O aso le mativana O aso le mativana Aso le mativana Afaina tamasani ai Tamasani ai O aso le mativana. Ia. As I'm in the midst of applying for residency right Tonu o lena ua maua mai pe afai o faafogafoga mai le tina ia Merita, ia, i alofaaga foi ma faamanuiaga o lua soifua ma le tamaitai ia Rosa, ia ae tainane foi o lenei auaunaga, siufofoga o le taeao fou, ia ma si ou tuagane ia John Meisake, ia e pei ona matou faatasi ai i luga o le polokalame ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei afiafi. Ia faatasi ai la ma nisi foi o le tatou atunuu o lo o faailogaina o outou aso soifua i lenei aso, ia, ia maua ni manuia se tele mai le alofa o le tatou Atua e foai atu pea ina ia maua ai pea le soifua tului, ia, i outou soifua aua le lumanai tausiga o aiga, ia e le gata i lea o tiute fai foi o lo o feagai ma le tagata lava ia. O lea ua toe 11 nei minute ona ta lea o le itula e 8. Ia e pei lava ona fofogaina atu pea, ia o le a maua le feiloaiga ma le afioga i le alii faipule ua manumalo nei i le faiga palota a le itumalo faapalota o Vaimauga 3 pe a ta le itula e 3. Le fetalaiga ia Lautimuia Uelese Vaai. O ia lea ua afa e tasi i ai le finagalo foi o le paia o le itumalo, ia i ona tapaau ma aiga e tainane foi o tulatoa, ia, o le paia i faletua ma tausi, o saoao ma tamaitai, o le malosi o le itumalo, e oo lava i le fanau 21 tausaga na o latou feagai ma le filifiliina o lo latou tofi lea. Ia, o le ta la o le itula e 8, ia o le a feagai ai ma nisi foi o faatalatalanoaga e pei ona i ai i lenei vaitau, se i outou faafofoga foi. Ia ona o le talanoaga sa amatamea ai le afioga i le faatonu o lenei auaunaga, e pei o se feau momoli foi lea a le afioga i le alii faipule ua manumalo mai nei i lona itumalo. E pei o le faalauiloaina o lana anavatau, ona moomooga ma tulaga uma o lo o i lona loto e fia auauna ai mo lona itumalo pe a pale mai, pe afai ae manuia le taumafaiga e pei ona ua maea nei. E pei o lena sa outou faafofoga i ai, o lagona na, na mafai ona sufi i lena afiafi i fesili foi a le afioga i le faatonu o lenei auaunaga. A o lenei la afiafi, ia, se i outou faafogafoga ma faalogologo ia lenei auaunaga. Ia se i saunoa pea le afioga i le sui usufono i lona finagalo o lo o i ai i lenei taimi talu ina ua maua le iuga. Ia, ae po o i ai foi se suiga o lona finagalo sa saunoa i ai i le taimi ua mavae. Ia tainane o lenei taimi ua olioli mai o le a ofi ai loa i totonu o upufai o Malo. O vaega la na e taua ai ia lenei foi afiafi ma lenei laolao ua maua e le siufofoga o le taeao fou. Ia se i toe tatao si a pulupulu lea manu o lo o maua le taimi ma tulaga e pei ona i ai. Ia mai manu lava e le i pisi le tamaloa i ona tulaga tofi o le a filifilia i ai. A o lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 3. Ae e pei lava o le tatou polokalame i lenei aso ma lona faaulutalaina e talalasi Samoa. E mau eseese foi le atunuu. Ia e pei ua liliu laitiiti, ia e talalasi tala o lo o manamananu i o tatou autafa. E mau eseese foi ni lagona tatou te maua ma o tatou faasoaina i le lasi lea o tala lea tatou te faalogoina o magamagagū i o tatou aukafa. Ia, ae o le a tele la se avanoa tatou te maua ai nisi vaega pe a maea la le faatalatalanoaga lea ma le afioga ia Lautimuia, afioga i le faipule. Ae pei o isi mea ia sa mafai ona pisapisa mai i lea vaitaimi ua mavae atu. Ia o le oo mai o le tatou au lakapi taitoafitu i laueleele o LA nei. Sa talimalo ai le community a Samoa. I lalo la o le taitaiga a le afioga ia le susuga ia Pulotu o le Peresetene. Ia, ae tainane foi o le fetalaiga ia Lolomatauama o le Sui Peresetene. Tulaga tofi uma o le Samoa USA supporters, ia po ua faapuupuuina o le SAS. Ia, e tainane foi la o nisi foi o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o i totonu o le faalapotopotoga lea, nisi o tamalii, failauga o le atunuu, faletua ma tausi, ia o tamaitai. Ia faatasi ai ma le malosi foi o le faalapotopotoga e ala i tupulaga o tama ma teine. O tulaga la na pei sa magamagagū ai LA nei i nai vaiaso ua mavae atu. Ia le gata i lea, ia o le feagai ai foi ma nisi o le o taumavaega i nisi foi o auauna totofi a le Atua sa faauuina e tauavea ia tulaga tofi o le sakalameta ma le upu. Ioe. Ioe. Lea la ua pei ua tau toamalie mai lenei vaitau. Ia, ae pei o mea na e fia agai i ai se talanoa pe a maea ia faatasiga foi ma le afioga i le faipule. Ia ae tainane foi la le magamagagū masani mai lava a lo tatou atunuu. Ua le mafai lava ona toe faaauleleiina le matagā o le magamagagū lea. Ua silafia uma e le atunuu le matagā o le magamagagū lea. E le ni tala e tatou te faaupuina e malosi ai se mafaufau o se isi. I ni lesona e tutupu e aoaoina ai o tatou mafaufau. Ia e le tatau lava ona tuu e alu le matagi ma lelea atu ai. E tatau lava ona lafo i ai se upu, fai i ai se tala. E tatau lava ona i ai ni nai lesona tatou te oto mai ai i ina ni aoaoga mo i tatou. Tatou te talanoa i ai, lalafo i ai tala e lasi ia i tatou, ni uiga eseese, ia a o ni mau foi e mafai ona o tatou vaai i ai i nisi mau eseese e tatou te fuliina ai le magamagagū matagā lea i se magamagagū tatou te fiafia uma ai, ia ae viia ai lo tatou Atua. Ioe, leaga e a tilotilo atu i tagata ia e mafua ai ona tatou maua ma lagona pea le magamagagū matagā lea, se o tagata ua matutua tele. A o le matua matagā o uiga o lo o faaali pea. O uiga sa tatau, ua leva ona tatau ona falepuipui ai le isi lea. Lea foi faatoa uma atu nei lava ona molimauina mai ia le tautala le migao i luga o le upega tafailagi e faatusa ai le ao o le afioga i le Sui Palemia i mea faaletonu. Ia e ua le mafaufau ai i le agoago o isi mea faaletonu sa se aga o ka ita lea e ua te taumafai ina ia pulea me tauleleia lota igoa ma lota ola. Pulea la tamio. E le gata o le fai mea leaga ua sa tatau ona falepuipui ai i le soli o faaali o ia ituaiga mea i nofoaga faitele. O fea tagata ua falepuipui ai? Leaga e i ai tagata ua falepuipui ai sa faatino ituaiga uiga ia i le nofoaga faitele. Ia, o le sao mai ai lenei tagata. Ioe. Ia, ae ua le o toe mamao ona ta lea o le itula e 8, ia e pei ona atofaina e mafuta mai ai lo tatou Malo o lenei afiafi. O le finagalo faitotoa o talia le Malo faaaloalogia po o le faipule filifilia o le Vaimauga 3, fetalaiga ia Lautimuia, pe ua talafeagai ona fai sina manatu i tulaga sa toso faapautolo ai, faapautolo a loi le au palota a Magiagi, ae le i faia suiga o itumalo palota. Manatua si toeaina Puleiata moi lelei ma lona ia foi taumafai i fatia ua sola e tauva i faiga palota ae le tu lava se sui mai Magiagi. Be that as it may be, the generation of that Lautumuia falls under o le latou taimi lenei. Ia, ioe, sao lelei, ou te manatua lelei si toeaina o Puleiata po o soifua mai lava champ ia. Ia, a o lea ua ta tonu lava le itula e 8. Ia, ae moni lelei, moni lelei le finagalo, brother. Lea ua mafuta mai le susuga ia Dr. Pastor Doreen Suluvale. Talofa lava i lau afioga i le tamaitai faifeau fomai. Malo le soifua. Faafetai le mafuta mai. Ia, ae mau mai pea au nofo ma soso laitiiti i luma o le TV, ia ma faamaati lelei mai lau faafofoga, ae o le a taumafai e koneti atu ia fesootai ma le tatou Malo i lenei afiafi, ia aua ia tulaga e pei ona momoo foi i ai, maua se avanoa e tou te faafofoga mai ai ma o tatou faalogologo faatasi, ia a o sasaa mai ia le finagalo faaalia foi o le afioga i le sui usufono, ia o le itumalo. Aua e pau lea, e pei lava o lau matau atu i ai, o si o tatou itumalo alii champ, le itumalo pito i toatele lava lea e i ai nei, tele atu nuu ia e i ai. Ova ma le 10 nuu o le itumalo. Ia, ae mau mai pea le onosai, ia o lo o taumafai le tatou IT, afioga i le Faatonu, ia e tau faafesootai atu le afioga i le sui usufono. Ae afai lava o auai mai ai foi ma nisi e le fiafia i lenei faatalanoaga, ia, ae tautuana, faufautua atu ai i le paia o le tatou atunuu. Afai lava e te le fiafia i lenei faatalatalanoaga, ia, talaaao, afio atu i se isi fale ualesi, ia e saoloto ai lou finagalo. Ia, ae faufautua atu, ia faatamalii ona fai ia finagalo faaalia, ia o tatou mafuta ai ma le tatou Malo faaaloalogia foi i lenei afiafi. Ia, lea ua matau atu, ia, ua faatasi mai ia le tatou Malo faaaloalogia i lenei afiafi, le fetalaiga ia Lautimuia Uelese Vaai, le afioga foi i le Pule. Ia, agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai ma faatalofa atu ai i lau Afioga i le Sui Pule, ia, i lenei vaega foi o le aso. O lea ua tea laitiiti nei le itula e 8 ia i matou i nei Long Beach LA. Ia, a ua masalo ua faatoa tea laitiiti foi le 5 i i ina i Samoa pe a. Ia, o le agaga faaaloalo o le siufofoga o le taeao fou, ia, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lau Afioga foi i le sui usufono. Malo le soifua manuia, malo le pale foi ma le tauatai i faiva o lenei aso. Talofa lava. Soifua manuia i lau tofa soifuaina. Ia, o lau afioga foi i le fofoga o le tatou polokalame. Ia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lau fetalaiga po o lau tofa. Faatalofa atu foi i le faafogafoga tapuai mai a si o tatou atunuu i le paia maualuga ia Samoa mai ona mauga tetele seia oo i ona iu. Ia, e le gata i le foi nei i le atunuu tele ia, o Amerika, ia e faapea foi ia Samoa nei, ia ma so o se tafa lava o le lalolagi o lo o maua mai le ta faatalatalanoaga. E faagaloina foi le tapuaiga a le paia o le aufaigaluega a le Atua o lo o nonomanu so o se fatafaitaulaga Samoa nei ma atunuu i fafo, ia aemaise foi le atunuu tele i Amerika, ia o lo o talosia o tatou faiva, faiva alofilima, aemaise foi o lenei foi faamoemoe sa alo i ai le faiga filiga si o matou itumalo o le Vaimauga 3. Ia, malo tapuai, malo tatalo. Faatalofa atu foi suafaina i le paia o si ou itumalo Vaimauga 3, ia o lo o alaala ma papaaao i le atunuu tele. Ia, aemaise foi i so o se vaega lava o le lalolagi, so o se atunuu o le lalolagi o lo o maua mai, ia malo le tapuai, malo foi tatalo, faafetai mo faamanuiaga, aemaise foi o le mulimulitaia o lenei faamoemoe. Ia lea ua ae manumalo, ia viia le Atua. Ia o se faatalofa atu lea, faatalofa atu faapitoa atu foi i lau Afioga. Malo le soifua, faafetai tele mo lenei avanoa ua maua e faasoa atu foi se vaivaiga aua foi le faafofoga a si o tatou atunuu ma le faaaloalo. Malo. Fita saunoa foi e tusa ai o le faafeiloaiga o le tatou atunuu o lo o ma vaavaalua atu ma le susuga foi i le Aoao Fesoasoani o le faatonu o lenei auaunaga, susuga i le Usoalii o le Malietoa ia Tuilaepa. Ia, o le a i se taimi foi, ia, ona tuu atu lea i ai aua sana fesili foi mo lenei afiafi. Ae amata atu faapea ia se tala foi o le tatou feiloaiga i lau Afioga i le alii faipule. O le a se tulaga o le tau i lo tatou atunuu e pei ona tau maua ai o lo o feagai pea ma le uiga louloua o le tau pe ua tau matafi atu lea vaega? Ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le faipule. Faafetai soifuaina. O le ua tele le suiga o le tau, e taua le fesili. Le aso tonu lava lea na fai ai le palota, le aso 24, o le leaga ia o le tau. Fai ai si tetele o timuga, faapea foi matagi. Ia ae sa maua nai laolao foi e mafai ona gasolo le malo le itumalo e faatino le latou palota. Ia ou te iloa tasi lea vaega na ala ai matou matau, sa ala ai ona aafia tele foi le numbers o le au voters na mafai ona faatino latou palota i le aso lea. Ona sa fai lava si leaga o le tau ia ma faasolo mai lava, sa i ai foi tafega. Ia ae le i matua ogaoga tele e pei o taimi foi ia pe a tupu ni afa ma ni tulaga faapena. I le faasolo mai la i lenei o lea ua oo mai le masina o Mati, ia ua tulaga lelei lava. Ua tele lava ina toe foi lava i le tatou tau masani ua la. E toaulu lava nai timuga, ia ua le toe pei o le mea sa i ai i le masina o Fepuari, fai lava si mamafa o timuga, sa i ai foi tafega. A o lea ua faasolosolo manuia lava. Lea foi le tatou tau toe foi lava i le tau masani a si o tatou nuu i ai. O le isi tulaga ua fai lava si velavela laitiiti. Fai lava si vevela laitiiti o tatou, ia, ae o lo o alofagia e le Atua, malutia lava si o tatou atunuu foi i le tau, ia. Lea foi e maua i tala o le tau e le o i ai ni afa o foufou mai, po o ni matagi malolosi. Ia, o lona uiga o lea alofagia e le Atua si o tatou atunuu, vaeane lau faafesili soifuaina. Malo faafetai. O le a foi, o le fesili e tau tuu atu ae le i oo atu i le loloto o le tatou feiloaiga. O a mai le aulo ma le papaloloa i lenei vaitau? Ia, manatua foi soifuaina o le aulo ma le papaloloa foi o le vaitafe lea, lea ua alu i totonu o gapaipa foi ia lea ua fausia ai le tatou eletise. Lena tonu lava. Ia, ua le o toe tafe la, seiloga la e tetele timuga foi lea ma pa le vaitafe se i tulou. Ia ona faatoa tafe foi laia o le tatou aulo ma le papaloloa. A o le taimi nei a oo lava i le taimi o mugala, ia e alu uma lava la le suavai lea i totonu o paipa foi ia lea ua fausia ai le eletise foi lea a le EPC. Malie. Na ou matauina i lou oo muamua mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Sa fesiligia ai lau tofa lau timuia e le Afioga foi i le Faatonu, Susuga ia Tuilaepa, i se fesili atonu sa faateia ai lou finagalo. Ae o lena fesili sa sufi ai ou lagona, e tusa ai o le olioli mai o le faamoemoe. Te masalo ma ou lagona o lo o e manatua lelei le uluai fesili lena. O fea oe? Ua ou manatu foi la, o le fesili lena, pei sa tapena ai lou faamoemoe a o lomaloma ai le filiga a lou itumalo. Sa aumai ai le tofa o le faautautaga na faafofoga uma Samoa i lena aso i le matagofie o le tapenaga o le tali mai o fea oe. Ua mavae la ia nafatia na e aumaia ai le tali o fea oe a o loma ai le faalagamaya. Lau Afioga i le sui usufono, Lautimuia Uelese Vaai, ua e pale ma ua e tumatila i le tofi o le itumalo. O fea oe? Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. E ese le, e ese le anoa o le fesili Suefuaina, ma o se fesili foi e saolele lava, e faateia. Aemaise lava ia lagona foi lea i le taimi lenei. O le agaga moni lava lea e tupu i lou tagata i le faatauvaa i le taimi lenei Suefuaina, na o le viiga o le Atua. O le faafetai i le Atua. Faafetai. Ona ua iu ma le manuia le faamoemoe, aemaise le filiga a lou itumalo. Ou te talitonu ma lou faatuatua ma lou talitonu ma le faamaoni i le Atua Soifuaina. O le, o le finagalo lea o le Atua lea ua faaali i le finagalo o le itumalo. Ma o le viiga lea i le Atua. O le isi tulaga i le fesili po o fea, I'm with my people. Faafetai. I am with my people. O le lagona lena lea ua oo mai ia te au i le taimi lenei. Ua ou i ai i ou tagata, i lou itumalo. Ia, ua ou vaai foi o lea ua faaali le finagalo o lou itumalo, ma ou te talitonu foi i Soifuaina, o le finagalo tonu lea o le Atua i le mea e tatau ona ou i ai. Ia ou i ai ma ou tagata, tagata o lou itumalo. Tautua mo lou itumalo, faaaoga ou agavaa ma ou tomai ua faamanuia atu ai ia te oe, tautua lou itumalo, aemaise le manuia lautele o le atunuu. Ia pei o le, o le, o le lagona lea lea ua tupu ae. Pei o le, o le e ua, ua faafesiligia e lau Afioga, e ese le anoa o le fesili. E pei o le tali moni lea, ae e a, e afifi uma i nei mea, nei faalogona uma Soifua, le viiga o le Atua. E faasilisiliina le viiga o le Atua, ona ua tau lau o le faamoemoe, e le gata ina ae manuia, a o le toafilemu, toe filemu le faamoemoe o si ou itumalo. Leai se vevesi, leai se mea e tasi na tupu. Sologa lelei uma mea uma, e oo foi i le faatinoga o le o le galuega a le aufaigaluega i le Ofisa o Faiga Palota, malu o le Malo, i latou uma sa alii ma tamaitai ofisa, i latou uma sa galulue. Ia viia le Atua, toafilemu mea uma. Ia, ae ma le manuia foi ma faiva. Ia, o le viiga lava lea i le Atua e le faaitiitia. E pei o si tali atu lea i lau fesili Suefuaina ma lou agaga faaaloalo tele. Malo. Viia le Atua ina ua ia tuu i lou finagalo le vaega tonu lea pei ona tatala ai le ta feiloaiga i lenei aso. Malo faafetai le tofa, faafetai le uta. Aumai le iuga o le palota lau Afioga i le sui usufono, 1500 ma ona tupu e na lagolagoina lau fetalaiga. Sau le na sosoo atu ia te oe, e afe foi ma ni nai tupu e e ui lava la ina eseese i ni fuainumera se tele, a o lea lava ua tietie i luga o le laina ua ausia le tai 1,000. O le a se lagona aua sa matauina lelei i lena afiafi ia le taunuu atu o le fale palota ma ona iuga. Taunuu atu le fale palota ma ona iuga. O le a se lagona ina ua maea lelei ma le faateia ai o le atunuu i le tulaga ese na tapena e lou afioaga. Atonu e tatau ona oo i ai sau lou finagalo i le tulaga lea. Ae pei o le matauina i le uiga o le fesili, o lo o i ai lava nisi foi o lo o lagolagoina le faigamalo tuai. O lea e ausia le fuainumera lea. O le a se tapenaga a lau Afioga le sui o lo o ua tulai mai nei i le taimi lenei e faapaleni ia vaegamea ia? Faafetai. Ese le taua o lau fesili lea, Soifuaina. Se i ou amata atu i lau, i lau, i lau analysis o le faiga palota tele lea na uma atu nei. Ia. Lea sa tauva ai foi, lea sa tulai mai ai le afioga ia Tapunuu, Niko Lee Hang, o le HRPP. Manatua foi Soifuaina, o le seat lenei o le Vaimauga 3, o le seat a le HRPP. O le majority foi la o voters, lea na lagolagoina ia le afioga ia Tapunuu, HRPP. Na ou matauina i le faiga palota lea na uma atu nei, lea sa tamoe le afioga ia Ve'atauia i lalo o le fua a le FAST. Lea sa tauva ma Niko Lee Hang, ma le afioga ia Tapunuu, Niko Lee Hang. Na o le 139 na va ai. 139 palota lea na manumalo ai ia le afioga ia Tapunuu, ia Ve'atauia. O i ina na ou iloa ai, ua amata na sui. Ua amata na sui. E manatua o le seat lenei, this is a HRPP stronghold. Le seat lenei e Vaimauga 3. Ia, a ua vaai i ina le palota lena, palota tele lea. It was a clear indication, Soifuaina, that people wanted change. Yeah. Ua manaomia le suiga. Lea la ua sau nei la i le by-election lenei ua tatou, lea ua taumafai i ai. I le faiga atoa le tatou campaign, we expected to win. I le faiga, aemaise le tapenaga, pe a fua le tatou tapenaga, ia aemaise foi le talanoa foi i tagata i le faiga o le campaign, faasoa foi ma faalauiloa tatou anavatau ma tulaga uma. We expected to win. But o le surprise tele ia te au, o le margin lea ua malo ai. Sa ou expect e malo, a o le ituaiga margin lea pei o le last election. Lea 100+. A lea ua sau le swing of votes, toeitiiti lava 500, e 449 lea ua sili ai ia faiga palota lenei i le Vaega Faaupufai, tatou Vaega Faaupufai, nai lo le HRPP. O se tulaga, it was very interesting i lau vaai. O i la lea ua ou vaai i ai i le swing of votes, ia, o le isi la tulaga taua o le analysis lea Soifuaina. I si o matou nuu o Magiagi, o le lagolago lava lea a Magiagi sa ave foi a o tauva le afioga ia Ve'atauia, lea foi sa toe maua i i le faiga palota nei, it's the same numbers. Sili laitiiti lava pe na o se 10+, pe 20. O le biggest swing of votes lea na tupu nei i i, mai o i le pito le la i ia tatou, o le stretch lea alu atu i Tanugamanono e tau uta i Tiavi. Ei, Malolei. O lea, o nā lea, o ia, ua i tau tatou i Tiavi, ia tatou itumalo. Tusa o le stretch atoa lena, lea na swing ai votes. Ia. Ia, manatua foi la o i le stretch lea, le Cross Island Road lea. O ia matua o le majority a le HRPP e sa lagolagoina le afioga ia Tapunuu. A lea ua vaaia le swing tele lea, o le, that was the most interesting part i lau vaai. O le i lea ua ou, so o lau la interpretation Soifuaina. Manatua le faiga palota lea na uma nei sa tau faaofi mai le vaa o le Faatuatua i le Atua Samoa i 2013, atu Vaega Faaupufai a le FAST. Ia, close lava le margin, close lava le difference. Lea la ua tulai mai nei le faigamalo, lea la ua vala. Lea ua alu le by-election a lea ua tulai le faigamalo filifilia, lea la ua fai si tele o le gap. I lau ia, it's an indication that ua amata ona gain the confidence o tagata i le taitaiga la a le faigamalo lea ua i ai. O le o lau na faauigaina. Ma it's a very interesting result. Very interesting observation. It's a very interesting achievement i lau vaai mo le agai i luma. And I believe, Ou te le faamaualuga i lau faamatalaga lea soifuaina. But I believe this is gonna go a long way. I lou lea talitonuga, aemaise le tulai o faigamalo, leaga ua faia si malosi o le confidence lea ua ou vaai, confidence level lea ua ou vaai i totonu o le itumalo i le taitaiga a le faigamalo e filifilia lea ua i ai. Le isi tulaga taua soifuaina, manatua lou itumalo lenei, Vaimauga 3, o se itumalo e tu taulaga. A soifuaina o le majority o tagata o voters nei, o tagata e fai pisinisi, o tagata e tu lelei. Ou te tautala ma le agaga faamaualalo, ou te tautala ma o tagata foi e aoaoina lelei, e malamalama lelei i le impact o faiga faavae a se faigamalo i o latou olaga, i o latou soifuaga, their livelihoods. Ma aafiaga i latou galuega, o latou fanau, o aoga a latou fanau ma tulaga uma, ma latou pisinisi. E le tau, e le tau alu le faipule e faalauiloa. E iloa, e, o komiti lava iloa e malamalama lelei tagata nei. So, o i la le faavae ai lou manatu i le swing lea o votes ia, ua gain le confidence o tagata nei. Mamalu o le aupalota nei i le taitaiga a le faigamalo o tulai mai nei, le faigamalo filifilia. E le gata la i le faigamalo itself, but I believe i lau vaai, the leadership, i le taitaiga. So e pei o lau lea observation, o lau lea observation i le matou result lea na maua i, aemaise tautala au ia i lou itumalo. Ia. Tautala au ia i lou itumalo, leaga o lea sa matou involve mai lava i le amataga o le faiga o le campaign, ia lea foi ou te i totonu o le itumalo ma le matou faiganuu, ekalesia, malamalama foi ma fesootai ma tagata, talatalanoa i tagata. Ia ua oo lava i fanau foi i latou aoaoga, ia ua ou iloa ai laia o le swing lea, lea ua i ai. Ia e pei o si au talatala atu lea soifuaina e tusa ai ma lau faafesili. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. O le o lou taimi faalua lea i le faalaga o lea ua e pale mai ai i le faalua lea. Na ou timuia i le agaga faaaloalo, mai lou taimi muamua ma le taimi faalua lenei, e i ai ni vaega sa faatino e i ai se tulaga foi lea na e silasila ma e matauina e le tatau ona toe faatino e tapena mo le lumanai ina i ai se suiga. Pe i ai ni vaega o faiga palota na e matauina e le tatau ona toe oo i ai faiga palota a le atunuu i le lumanai, ae o le a sau matau e ave ai sau fesoasoani aua o lea ua e tulai mai i le faigamalo o lo o i ai le foe i le taimi lenei, e ave ai sau fautuaga ina ia faaleleia lea tulaga o vaega o faiga palota. Ma le agaga faaaloalo lau Timuia. Se o le taua o le fesili lea soifuaina, e ese le taua o le fesili lea. The one thing soifuaina soifuaina e ese lou naunau e ave ese ma le mea lea ua tupu nei i totonu o le faiga palota lea, faiga o campaigns a Samoa, o le mea lea o le bribery. It's a one thing that I discuss, e ese lou le fiafia i le mea lea. O le mea foi lea e taumafaiga atoa o le campaign lenei, e taumafai ia aveese le mafaufau o tagata. Leaga o le mea lea, o le mea ua tupu. And it's becoming a norm i foi lea i mafaufau ma finagalo o tagata palota. E fai loa le palota, ia tatou o i le sui. Pe faapena, ia mai le mea. E mafua mai foi, ona o mea na tutupu i faiga palota i tausaga ua mavae. Malie. Ma o se tulaga ia au ia, ua tatau ona taumafai e tape ese se i tulou lava. Pe ese le mea lea. Le mea lea o le faatau o palota. Malie. E le o se tulaga lelei le mea lea. E le, e ma e le reflect ai foi le finagalo tonu, le mea o lo o taoto ai finagalo o le atunuu. I lau talitonuga i ai i le mea lea, lea sa taumafai ai i le tatou campaign nei. O le mea lea, o le faalauiloa, faalauiloa o tatou faiga faavae, faalauiloa o anavatau, faalauiloa o polokalame ia la, lea, lea taumafai i ai le Malo mo le atinae. Tusa o le mea lea, ia focus, o le mea lea lea ou te nanau, ma ou te tatalo foi i le Atua Soifua, ia toe foi i ai faiga palota a Samoa. Mea lea. Aua ne i toe tupu le mea lea o e expect e le au palota e faatau a latou palota. Lea foi ma lea foi o lea foi e tele ana faaauau i nisi o sui. Leaga o le mea sa tupu, ma o loo tupu. A o le mea, lo'u naunautaiga, ma ou te tatalo au i le Atua soifua, ia titina ese le mea lea. Aua ne i toe tupu le mea lea. Leaga e le sao ai le palota. E le sao ai le mea o la e taoto ai le finagalo o le atunuu. Le mea lea lea sa taumafai e ala i tatou campaign, pau lava le mea o le faalauiloa. Faatalanoa i luga tai pei la o avanoa faaaulo faapenei le fai ai tatou faatalatalanoaga, faafogafoga mai le atunuu, faalauiloa a tatou faiga faavae, faalauiloa a tatou anavatau, faalauiloa a tatou polokalame ma mea uma o lo o taumafai i ai le Malo mo le atinaeina o le atunuu, aemaise le faapea foi le itumalo. O le isi tulaga taua, aua o le faiga sao lea o le campaign, e fesiligia le sui po o a ni ana mea e a tulai mai e fai mo le itumalo, o le mea lena tonu lava lena e fia faalogologo mai tagata, ia tagata palota. What are you going to do when you get into office? Ia, aua ou te tautala lava ma lou faaaloalo tele. Ia, o le tele lava o foi nei, o le tele o isi tagata, e pei e faateia i le mea lea. But o le tapenaga atoa lea so o se tagata e run for office. Ia malamalama le i mea ia. Ia know exactly what you will have to do, knowing exactly po o fea tonu le mea o le a e direct ina agai i ai ia finagalo o le itumalo. Aemaise la lea e alu i lalo o le Vaega Faaupufai a le FAST, lea e tulai nei i le lagolago i polokalame ma faiga faavae, aemaise foi o lo o nanau i ai le tatou Malo mo le atinae o le atunuu. O se tulaga lea i lau faafesili Suefoina, leaga e taua ia le mea lea. Ou te nofo foi lava ma ou mafaufau i ai. Faafetai. Ou te nofo lava ma ou mafaufau i le mea lea. Ma tatalo i le Atua. Manatua, ia, o le mana o le Atua e galue, e le gata i finagalo o i latou o le a sui faipule, o i latou foi o le tamoe mo le lumanai, aemaise foi o tatou tagata palota, galue ai le mana o le Atua e aveese, aveese le ituaiga, because it's becoming a norm. Yeah. It's becoming a norm foi lea i taimi o faiga palota, le expected tagata o le mea lea. Ia ma lou faaaloalo, tautala ma lou faaaloalo i le vaega lea Suefoina. Faamata e le o le tulaga lea e mafua ai uma loa se faiga palota, na latalata latalata mai lava le sui tauva i tagata, ae na ona manuia lava ona o tagata vavamamao loa, faatoa toe latalata mai lava. Faamata e le o le tulaga tonu lea e toe faapupula atili ai lou finagalo. E tasi foi lea, tasi foi lea mea. E tasi foi lea mea, e le sese lau saunoaga. E tasi foi lea mea e tupu. E tupu, ia manatua foi. O le faipule, o le tama lea o le itumalo. Ia. E sulu uma i ai le itumalo. Ia, o le ituaiga mea foi lea o le ia galue le term atoa. Lea o le talitonuga, ia galue le term atoa. Manatua foi, e le mafai e le faipule ona faamalieina uma finagalo o tagata palota, aemaise lava la tai pei la o le tatou itumalo i inei, e ova i le 4,000 ia. E i ai lava auala e fai ai. A o le tulaga foi lea, ia aua ne i tai pei lava le mea lea na aua ne i e fesiligia muamua e lau fesili muamua lea na aumai. Ia. Le mea foi lea, I'm with my people. You have to be with your people. E tatau ona e i ai i tagata. E le o le mea foi lea o le malo loa, fiu sue le faipule, se i tulou a tautala ma le ava tele. I mea faapea, aua o mea, e sao lelei lava lau Afioga, o tulaga faapea, o tulaga ia lea e tutupu. Aua o mea foi lea e leai ni faapea tagata. E tasi lea vaega e tatau foi ona silasila lelei ai, aemaise lava la matou nei e run for office. Ia, tautala foi ma le ava i uso a faipule, aemaise foi ia uso a faipule matutua. Ia, tulaga ia, tulaga ia, e pei ona e saunoaina, ia aua o mea ia lea foi e i ai i finagalo o tagata. Ia, pau lava lenei o le taimi tatou te, le tala lea, pau lava lenei o le taimi tatou te maua ai le ulii ia. E uma loa foi tatou te fiu toe sue, e sao le mea lea. Ia ae manatua foi, le au ia vaai, na o si vaega, na o si vaega e sao ai, ia o le tele lava ia i lau ia vaai. Lou talitonuga, ia, o la e sologa lelei lava aemaise lava la le mea lea o le close i le itumalo. Aemaise lava i mea e fai a le itumalo, ia ma le au palota a le itumalo. Ma le faaaloalo Suefoina. Malo, malo faafetai, matagofie le tofa ua tatala mai e tau faapupula atili ai ia tulaga ia e pei ona e saunoa ai ina ia i ai se taimi e taofia ai le tulaga lea o le faatauina o le tofa ma le faautautaga e ala i le palota, bribery. Malo faafetai. Fai mai ia upu a lo tatou atunuu, o tala e lelea ae le vaea. Ia e ui lava la ina mamao mai la matou itulagi i inei, a o lea lava e lelea mai i nei tala. O lea foi ua tau maua atu e si a matou faalogo. Le ua sauni mai foi ia le la itu e i ni a latou alā e o tau tau folifoli e tau ai atu. Ia ma le agaga faaaloalo lau timuia lau Afioga i le sui usufono, se i aumai i ai se se tala pe o le a sau tau faafogafoga atu i tulaga ia. Ia, faafetai lava Soifuaina. Ia, o le mea moni, faatoa ou maua le tala anapo. Mo le silafia, ia faatoa ou maua le tala anapo ina ua sau i le news. Ua sau i le news ia le tulaga lea, ia ua faailoa mai foi e le Itu Agai. Ia faapea o le a ave le latou petition foi lea e faasaga la i le mea lea i le road show lea sa fai. I le road show lea sa fai. Ia e manatua la le mea lea Soifuaina, e le faatoa fai lea o le road show. Sa fai foi le road show i le taimi o tau faaofi mai le vaa o le tatou aiga o le Faatuatua le i le Atua Samoa ua tasi i le taimi foi i faiga palota tele. Sa fai le road show i itumalo uma, o mea foi ia sa faia i faaaloaloga faale-atunuu. Lea sa fai ai. E oo foi la i le by-election lea sa uma atu nei, tulou lava ua ou taua le suafa o le Afioga ia Faleomavaega, Titimaea Tafua. Sa fai ai foi le road show. Sa faatino ai foi le road show i le vaega lea. Ia, a lea ua fai le road show i, ia, a lea la ua tulai mai le tulaga lea. Ou te le o mailoa la i ai. Ou te le o mailoa la i ai. Ia, o le, e manatua, o lea foi sa fautuaina foi, sa seek lava e le tatou Vaega Faaupufai, le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, fautuaga a loia i mea ia. Ia, o lea foi la sa aumai lava, ia, o lea foi la na ala ai, e le i teitei tatou faia, ia, leaga o lea sa sosolo lava i luga o le Tulafono foi, aemaise ia taimi ia lea e faatagaina ai i totonu o le taimi lea e faatagaina ai e le Tulafono le faia o campaign. Ia ma leaga o le mea la lea, ia tai pei la ona o lea sa i ai le tupe lea e taua, lea la ua taua le $5,000 lea na taua. Ia, ona o faaaloaloga a le itumalo sa fai mai i le masii atu o le faigamalo, Taitaifono ma le tatou aemaise le afio atu o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le Kapeneta. Ia ua faagaeetia ai lava si ou itumalo i le manatu foi lea, o ai tatou ua masii mai ai le faigamalo. Le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Ia, lea sa i ai lo latou agaga, o le a fai pea latou faaaloaloga. Ia, o le faaaloaloga la lea faa-Samoa. This is our customs and traditions. Ia lea sa fai faaaloaloga, ia e le i nofoai foi la ia le tatou Vaega Faaupufai. Ia, e tali atu. Leaga o lea foi sa aumai foi le ava a le tulou, ia a le itumalo. Ia, lea foi la sa, ioe, faatali. Ia lea foi la sa faaaloalo i ai le tatou Vaega Faaupufai, aemaise le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Ia o tu lava ia ma aga a tatou, e le o ni soligatulafono, o tu ia ma aga a Samoa, so o se feiloaiga. So o se feiloaiga, o mea lava ia e fai. Ia o mea la ia, ia, e amanaia e le Tulafono mea ia. E amanaia e le Tulafono mea ia i le tatou aganuu, i le tatou tu ma aga, pei ona sau ai i aso anamua. Ia pei o si au atu le, a o le tulaga e pei o le petition, ia, o tau ma atu lava Soifuaina, lau fetalaiga. Faatoa ou maua anapo i luga o le news. Ia faatoa ou maua, faatoa ou maua ai la le tulaga lea. Ia e le i i ai foi la se fesootaiga foi lea. Ia ae sa ou maua foi la, lea sa faamalamalama e le Afioga i le Taitaifono ia Laauli i luga o le polokalame Soalepule anapo. Ia tulaga ia pei ona lea sa ou taumafai e faamatalatala atu. Ia o le tulaga la lena lea e taoto ai mo le taimi nei. O lea se i faatalitali aua o lea ou te iloa pe faatoa aumai foi ni advice mai le Ofisa o Faamasinoga ma tulaga uma faapena i le vaiaso fou, pe a faapea o lea sa faataunuu lava le mea lea. A o le mea moni lava, faatoa ou maua i le news anapo le faamatalaga o le petition lea pei ona e taua. E sao lava e vave le lelea atu o le tala i le tatou Malo tele. Vaeane lau Afioga. Malie, ua matagofie tulaga e pei ona e tolaulauina aua o lea e faafogafoga le atunuu. Ia, Lautimuia, o le a taatia ia ia vaega, aua atonu ua uma ona fuafua lelei le taimi na faatino ai le rally lea po o le road show, ae le i tapunia ia taimi o faatosina. Ia, Ia o le kala i le usuga ma le vai i le faamoemoe o le itu lea. Ia na tulaga, ia ae le afaina o lena e maua atu, o lo o toamalie lava ia le finagalo foi lau Afioga i le sui usufono e ui ina ua faatoa e maua le tala. But according to your campaign strategy, lea na e taua ai o le isi vaega taua o lou itumalo tele i tagata fai pisinisi laiti. Ia ma e moomia tele foi nisi aoga. O lea ua matau atu ua taoto i lagotonu lau tou fono faavae. Faamata e le o se auala lea e ono tapena ai la ina ia tino mai le moemitiga lea e pei ona i ai i le anava. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai, faafetai tele lava ua fesiligia le vaega lea. O le agaga tonu lava lea, lea e taoto ai. Aua o le isi foi vaega, o le isi lea vaega taua tele lea sa aumai ai foi le finagalo o toeaiina, ia tilotilo lelei, tulou, i le fono faavae lea, aemaise la le faagasologa o polokalame o le atinae o le itumalo i le tai miliona lea, i le poloketi lea ma le polokalame lea a le Malo. Manatua la mea ia sa ou taua foi lea lea ua faaali manino mai le finagalo o le itumalo e fua i lo matou siosiomaga ia ma mea o lo o manaomia i totonu o si ou itumalo. Le uunaia la ia tulaga muamua, le uunaia la ia o avanoa faigaluega. O vaega ia, uunaia ia tulaga foi business opportunities, leaga e toatele le aufaipisinisi a matou ina ia malosi le business growth. Ia ma le tulaga la lea o le faaleleia o aoaoga a fanau, ona o le talitonuga ai, tamaoaiga o le itumalo e faalagolago tele i galuega. E faalagolago tele i galuega aua e tu i le talafatai o Apia. Ia lea foi la ua aumai le finagalo, a uunaia ma lelei aoga, iu lelei aoga a le fanau, vave ona maua galuega ae maua foi galuega o galuega lelei, ma e tumau ai i ina le atinae o le itumalo. Lea la ua e fesiligia le tulaga lea i lea ua amata ona see le sa o le itumalo i le faagasologa o le fono faavae lea, aemaise la seleni ua faamatuu mai. O lea la e fuafua a faapea e maea le faatautoga i le vaiaso lea lau Afioga, ia ona oo atu lea i totonu o le Komiti, ia toe faataatia e toe revisit la le district plan lea sa faataatia, se i toe review, aua o lea ua faasolosolo ina afa le paeaiga. Se i vaai i targets ia sa tuu i ai, pe whether they are still realistic, whether they are still practical i going forward i le 3 tausaga lea totoe. Ia ma le tulaga la lea leaga lea ua manino ia anavatau ia, ona o lea e fuafua la fuafuaina o le tulaga lea e oo loa ia fanau i luga o le Form 7. Ia, e maua la leaga e fai lava si taugata laitiiti o pili a le NUS. Fai si taugata laitiiti o pili a le NUS, e totogi lava la e matua, e fork out lava la e matua. O le tele ia o fanau e ese le maualuluga o maka soifuaina, ae le gafatia e o latou matua ona totogi pili ia. O i la, manatua la lea ua taatia le anavatau, e uunaia faaleleia tulaga tau aoaoga. O i la, talanoa le board, faamatuu mai se isi vaegatupe mo pili o fanau ia. Manaia. Fai ai ni scholarships, fai ai ni scholarships e se faa-scholarship, scholarship ia le itumalo. E screen lelei foi la, e screen lelei foi. Manatua la, le uiga pe say for example, mau ke takinga the top 50. Top 50 or top 100. Tusa e fua faapena. E fua faapena i ai foi lele ia i le fesoasoani lea. I foi lele silasila, le silasila mai e matua, aemaise o le itumalo, aemaise i latou e le gafatia. Ua ou vaai i le mea lea a soifuaina, le tulaga lea i le lelei o marks o tamaiti. Ese le maualuluga o marks i le college le year 13. Ae le gafatia e nai matua ona totogi le pili o le Form 7. Ia ua ota i ina ma le aoga, ia ua saili galuega e taumafai. Ia o le, ou te talitonu, i la lea o le a maua le fesoasoani. I lea o le a maua le fesoasoani. Ae tatau la ona faamanino lelei, faamanino lelei i totonu o le district plan, aemaise foi la ia faataoto lelei se faiga faavae fai ai. Faataoto lelei le alafua, e fua i ai, e le gata i numbers, ae faapea foi la le tulaga i mea o tomai e manaomia, ma agavaa tomai e tatau ona aoaoina ai fanau, e uunaia i ai fanau, e manaomia e le itumalo ma le atunuu. Ia aemaise foi la le tulaga foi lea i maka ausia. Ia. Tulaga la na, o lea e i ai lou faamoemoega, e faamoemoega e taatia uma loa i tulaga foi lea e pei ona i ai fuafuaga i le taimi nei i faatautoga ma mea uma, maea uma loa vaega ia. Ia o vaega ia o le a oo i ai le ina ia vave, ina ia vave faatino le tulaga lea, e fesoasoani i nei matua, aemaise o lea ua amata le tausaga aoaoga a fanau. Malo, taua ia o tulaga ia e pei ona faataoto mai ai ma fuafua mamao i ai le tofa i lau Afioga i le sui usufono. Ia, talosia ia ia faatupulaia pea ma faaosofia pea moegaluaga aua ia le taimi muamua e ofi atu ai i faalagamaya o lagona ma manatu i issues tetele ia. Ae malo faafetai. Lea na tau faaataata atu ae ta te le i tutū i le malae lea ua ta fesagai ai nei. Lau fesili e uiga i le auro ma papaloloa. Leaga e pei o taelega ia a tupulaga o matou aso i la taimi pe a uma toonai o le Aso Sa. Le faafogafoga mai si o ta uso lea ia Koloseta Too, o lea i luga o le ta polokalame. Ia pei o matou taimi na. Ia, e faifai lava ni taelega fufusu ai, ia, koekoe foi. Ae o le uiga ua ou taua ai le mea lea, o le faatanoa foi lea i uta ia tatou. Na ou tilotilo i alapaipa tetele lava na sa faataoto. O le isi foi au asiasiga atu i si ou uso ia Faaniniva i ina i le vaovai. A ua taoto paipa ia. Ae e pei ona ou maua i nisi foi o faatalanoaga, e pei na ala ona faaselemutu ma faapanainoa faapea le tulaga lea. Ma aliali mai pea le tetee o lo tatou itumalo i le faatanoa lea. Ona e le o lelei ona sufi le tofa ma le uta a le itumalo e le taimi talu ai. O le a se tala a le roadshow? A ua toe atofa foi nisi taeao e savalia e le faigamalo se i loga, se i matuai mafuli mai le tofa a le itumalo e tapena le faamoemoe lea ina ia mautu le saogalemu o le itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava mo le faafesili i le tulaga lea i lau fetalaiga. E ese le taua o le mataupu lea leaga o le tele ia o finagalo ma manatu ua faaali ai i le vaega lea, aemaise lava le faatanoa tele lea. O le mea moni, sa ou taua muamua le mea lea lau fetalaiga Soefuaina. E le i tetee lou itumalo. E le i tetee. O le mea lea na tupu, ua toa ona o le lē faamalieina o lou itumalo i faatalanoaga ia na fai. Malie, malie. There were concerns and issues na raise e le itumalo i faatalanoaga ia na fai, but government never came back e address issues ia. Na tonu lava la lea e toa ai le mea. O lea la ua ave le tatalo i le faigamalo filifilia, faamolemole, toe faaauau faatalanoaga nei. Ia. Toe faaauau faatalanoaga nei. Manatua i lau fetalaiga, o experts ia i le mea atoa nei, they are all in government. Experts ia, o engineer, o i latou o saienisi, o i latou uma e fuafuaina, o i latou foi mea, experts i mea tau tupe, mea tau tamaoaiga, latou uma ia lea i totonu i Malo. O i foi la, le vaega e oo i le Tulafono, e tatau ona faamalamalama lelei i si ou itumalo mea uma ia. Tatau ona faamalamalama uma. Aemaise lava la ituaiga mea lea, o a aafiaga o le itumalo pe a le faia? O a foi aafiaga o le itumalo pe a fai? O a foi benefits i le itumalo pe a fai? A o a foi benefits i le itumalo pe a le fai? Ona fai ai lea e weigh ia tulaga. A o le mea lea, o le mea lea ua talatalanoa le itumalo ia manino, tulaga o le saogalemu. Aemaise lava le suiga vave o le tau lea ua sau ai nei. Impacts o le suiga o le tau, climate change lea ua sau nei. Na ou vaai ia Eveni, e le fa lea o Eveni. O i sa ou iloa ai lau fetalaiga, ua saosaoa le suiga o le tau. Faatoa ou vaai lava lea ua faapea. Na ou vaai lava lea ua faapea. Lea foi sa ou molimauina i Niu Sila. Vaai atu ai i Niu Sila. Ia o Niu Sila is a developed country. Yeah. One, they have one of the best infrastructure i le lalolagi. Yeah. Ia, tupu lava le mea lea. E leai se isi na expect e lolovaia faapea ia magele ma i le mea lea i le malae vaalele a Niu Sila. Ia o Niu Sila auala laupapa tetele ma tulaga faapena. Faia. O suiga ia, o aafiaga ia o suiga o le tau. Na lau la tilotilo, ia, auā i si ou itumalo, leaga o le toatele o lou itumalo, o lea e taoto i lalo i low lying areas nei agai sau agai i talafatai o Apia. Ma a tetele la tafega, oh, fefe. Ia, o le mea lena lea ou te popole ai, o lou popolega tele lea. Ma o le mea foi la lea, ituaiga mea la ia faapea, e tatau ona faamalamalama lelei i latou popoto faapitoa i mea nei, i lou itumalo. E le aoga ituaiga mea foi lea, na o le tasi lava le faatalanoaga, tick loa le milestone, uma le faatalanoa. Na fai le faatalanoa, leai. Lea foi faamanino lava tatalo a le Malo, faamolemole, faaauau ma ia fai pea faatalanoaga, faaauau faatalanoaga, address uma issues ia malamalama uma parties, all stakeholders, e oo i matou i aiga. A faapea foi lava e oo i le mea lea, ae talanoaina ai ni land issues and land compensation. I lou talitonuga, e tatau ona faatino le tulaga lea pe a talafeagai. Pe a talafeagai. Tulaga lea. O le mea foi e i ai ituaiga mea faapenei, e tatau lava ona faamalamalama ina ia manage lelei le expectation o tagata. Aua ne i i ai ituaiga expectation foi lea faapea, oh, we are going to be compensated. We are going to be compensated. Ia manage lelei le expectation lea o le mamalu o le atunuu. Aemaise lava when there are land issues. I mea ia, aemaise ai nofoaga ia o le a faatu ai le lea o le a fau ai le faatanoa. Ia malamalama uma tulaga ia. O le isi tulaga taua ia malamalama ai le itumalo, o le tulaga lea i le puipuiga o le siosiomaga. Puipuiga o le siosiomaga i le mea lea. First, i lou lava talitonuga, first and foremost, le mea e tatau ona ave i le faamamafa, o le mea foi lea e talanoa i ai toeaiina i le tulaga lea, o saogalemu. Saogalemu. Malie, malie. Faamanino lelei e le Malo i si ou itumalo, a le faia le faatanoa lea, o le mea lea e tupu. This is the forecast of what's going to happen in the next 10, 20 years or 30 years now. E tatau la ona na matua liuliu i ai le tofa a toeaiina, aua e aafia ai le future generation pe a fai ae faatamala le faaiuga i i i le mea lea. O le mea lena e tatau ona matua iloilo lelei i ai le tofa, aua ne i latalata mai le vaai le silasila, ia matua silasila mamao i le mea lea. O le isi tulaga taua i le mea lea soifuaina, e tatau ona matua faamanino guarantee e le Malo ia le safety o le faatanoa lenei. E le gata i lona design, but i le actual construction. Aemaise foi la o i latou o le a faatinoa le galuega. Malie. Latou o le a faatinoa le galuega, ia manino lelei le itumalo i le mea lea, ina ia mautinoa le safety. Manatua foi ituaiga mea faapenei, soifuaina, lou talitonuga, we live in an imperfect world. Nothing's perfect. Yeah. E i ai le risk. There's always a risk. But o mechanisms nei, ma mea nei, assurances nei, e minimize ai le risk lea. E minimize ai le risk lea. And that's the risk assurance. E tatau ona malamalama lelei le itumalo i le mea lea. There's always going to be risk. But o le minimizing that risk i le assurance, faiga o le design, faiga o le construction, aemaise foi la le maintenance, mea o le a tu ai ia le faatanoa lenei. But ia faamanino foi la le itumalo, o benefits o le mea lenei, e outweigh my benefits ia risk nei. O le tulaga lea i lou talitonuga, a manino lelei i ai le itumalo, aemaise mo le lumanai, le saogalemu o le itumalo ma le talafatai atoa o Apia i le lumanai. Ona manino lelei le itumalo, o le matafaioi tonu lava la lea a le Malo. Malie. Matafaioi lea a le Malo e tatau ona fai. O lea foi la ua tatalo le Malo, fuafuaina, o lea foi la ua finagalo le Malo, o le mea foi lea, fai o le finagalo lea o le itumalo, Fai e faamanuiaina, toe faaauau faatalanoaga ina ia faamanino uma le mata o le vai i vaega uma ia. Ia ma faagasolo ai loa lea o le faamoemoe lea ma lou faaaloalo tele. Malo, faafetai, manaia. Manaia ia le tofa lea ua taoto nei ina ia malilie uma itu e lua. Ae faafetai o lena e foufou mai ma taoto le lafo a Lualemana e tusa ai o le toe tau faamautuina o feiloaiga i le va lea. Malo faafetai. Se aumai lava se finagalo o lau Afioga i le sui usufono, leaga o lo o i tuamaota o lou afioaga le isi vavau tautaua i lo tatou atunuu, le fale o le fee. O le a se finagalo o lau Afioga i le tulaga lea? E i ai se manatu e toe faia ia lelei mo le beautification o le aua le tourism, ia ma tagata autovaa atu e fia maimoa i lea foi tala matautia o le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele ua e fesiligia le mea lea. E ua pau atu ia te au. O le tasi lea mea lea e faamoemoe e tuu i totonu o le tatou poloketi lea o le miliona. Le mea lea. Leaga o le tala o le vavau le mea. O le history. It's e preserve le history lea. It's just a piece of history o le tatou atunuu aemaise ai le fale Vaimauga le fale o le fee lea. Ma o le tasi lea vaega foi o le fesoasoani a le itumalo e le tuu i totonu o le tatou poloketi lea miliona fesoasoani ai i le tatou turisi. Lea foi la la taumafai e fai work in partnership with that mo le tourism. Ia toe mafai e atinae. E le gata la i le faaleleia o le access road agai i ai, ia a o le faiga foi lea e toe reserve atoa le ia le mea lea e toe faaleleia atoa. Ia ma le tulaga la lea e promote, ina ia promote le tatou mataaga, le fai faamataaga, promote le mataaga lea, ia e maua ai foi le tupe a le itumalo. Aemaise foi la e maua ai le tupe a le itumalo ia ma le nuu, ma e maua ai foi ma galuega a i latou o le a vaaia le vaega lea. O le tulaga tonu lava la lea lea ua e taua, lea ua pau atu i lau folasaga. Ae faafetai tele lava lea ua e taua le tulaga tonu lava lena. Si lea vaega o lea o le a silasila i ai ia le Komiti, ia aemaise foi la o le a tilotilo i ai au nei, e tuu i totonu o le tatou polokalame, e faaleleia le tulaga lea, galulue faatasi ai ma le tatou Ofisa o le Turisi e atinaeina o le tatou mataaga lea ma lou faaaloalo. Malo, faafetai. O lena e matau atu, ia, e leai o lo o laualuga ai lou finagalo, ae tainane foi o le afioaga ia ma si o tatou itumalo, le faatauaina o mea ia o le tala faasolopito o le tatou atunuu. Ae faafetai, ia tatou faamoemoe pea i le Atua e aumaia laolao e faatino ai ia moemitiga. Ia, aumaia se saunoaga, ua outou feiloai ma nai ou uso ia sa outou tauva. Faafetai. Sa ma talanoa ma le afioga ia Samau. E tautino atu lava, sa ou ma talanoa ma le afioga ia Samau. Na maea le palota i le aso Faraile na ma talanoa i le aso, a le o le aso Sa, o le aso Gafua, aso soo ai. Ia, ua ma faasoa foi ma le uso, tulou le suafa. Ia, ma faasoa ma le uso, ia, i le tulaga foi lea o le atinae o le itumalo. Aemaise foi la, ia, faamalo lava, ma faamalo foi i ai, malo toa, malo taalo faatausala, e le faigofie nei mea na tatou faia. Ia, e malo le toa, malo le taalo faatausala, ia, ua aumai momoli mai foi faamanuiaga a si ou uso ia te au. E o le faamalo, ia tusa ai foi ma le ae manuia o le tausinioga faiga filiga. Ia, ua ona talitonu foi, ia, o aga lava ia o taaloga faapenei, ia, ma e taulapalapa lava matou ia o le uso. Ia, lea foi la ua aumai le finagalo o le itumalo, talia lea e le afioga ia Samau. Talia lea e le afioga ia Samau. Ia ma la foi la ua uma foi ona ma talatalanoa, ia, o le a ma galulue faatasi. Ma galulue faatasi i le tulaga lea i le atinae lea o le itumalo, aemaise la le poloketi lea. Manatua foi pe lena e taua i le amataga o le ta faatalanoaga i lau tofa soifuaina. O lea e 1531 palota a le tatou Vaega Faaupufai. Ae 1082, e 1082. 1082 ia palota a Samau. O le tulaga la e tatau ona i ai, O le atinae o le itumalo, e le tatau ona afisi le isi ae taitai isi. Malie lava. E tutusa uma tagata. Tutusa uma tagata o le itumalo. Ia, manatua e tatau ona e tatau la ona galulue faatasi mo le manuia o tagata uma o le itumalo ae le na o se vaega. A le mea foi lea e tatau ona vaai lelei le sui usufono. Ai le sui usufono, galulue faatasi ia, mo le itumalo. Ua uma le faiga palota, taatia loa le palota. Ae galulue mo le atinae o le itumalo. Faaaoga lelei ia le mea lea, tupe ia ua faamatuu mai e le Malo mo atinae o le itumalo. E tatau ona galulue faatasi uma ai mo le atinae aemaise le lea foi le manuia mo le itumalo. Ia, o le mea lea e pei ona e taua, ma talanoa ma le afioga ia Samau. E le i maua se avanoa ma talanoa ai ma le Feagaimalii. Feagaimalii. Ia, ae na o le afioga ia Samau foi sa ma fesootai. Ia, ma talatalanoa. Ia, lea ua, lea le maua understanding. Ia, o le a ma fesootai ia ma galulue faatasi mo le atinae o le itumalo. Ia, ma le faaaloalo, tusa ai ma le faafesili. Malo, faafetai. Ona o le ta taimi lau afioga i le sui usufono, e ava atu foi ina ne i noamau e lenei auaunaga ma ona manaoga ia taimi taua foi o lau afioga i le sui usufono i lenei taimi. Ia, ae o lea ua mavae atu ia atuvasa sa e fita ai ma ua uma foi ona e sapi i le atu o le selo. Ia, ua malo lava le sisi. A o lea la ua matau atu, ia, o lea o le a olioli lau foe e te eeli i le tai loloto lea. Ua e tapena e liva lau foe pe o i ai se faaletonu laitiiti ia. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Faafetai lava i lau fetalaiga mo le faafesili. Vaeane le faafesili soifuaina, ua leva ona ready le foe a si ou uso. Ua leva ona ready le foe a le Vaimauga 3. Ma i lou, ou te le faamaualuga, ou te le faualuga foi. But I have the confidence. Yeah. I have the confidence i le faatasi mai o le Atua. Ma le isi mea ua, I'm confident i le lagolago o lou itumalo. Malo. I'm very confident of that. Aemaise lava la le mafanafana o le pai mai o le aufaigaluega a le Atua. Foi lea ua faaali ma faasoa mai foi ma latou faamanuia ma faasoa mai foi i so latou finagalo i mea e tatau ona taitai agai i ai le itumalo. Lagona lava le mafanafana. Ese le mafanafana i le mea lea. Aemaise foi le faasoa mai a alii ma faipule, nai ou tama i totonu o le itumalo. Latou foi faasoa. Le isi tulaga taua tele i le matou mafutaga i totonu o le itumalo, mafutaga tina. Faletua ma tausi o saoao. E te iloa le mea lea e tupu nei i totonu o le ta itumalo, Soifua. E pili atu le influence a tina e no. E ese le manaia o le influence a tina i totonu o aiga. Ia, le mafanafana foi ia le matou mafutaga ma faletua ma tausi. Ia, sau foi le latou faasoa i mea e tatau ona vaai lelei i ai le faipule. Kilo i le faipule aua le atinae o fanau ma totonu ai loto i fale o aiga. Ia, o le o i la, e ese lava, e ese lava finagalo o toeaiina e sau i le saofaiga foi lea tatou saofaiga matai. Ia. Ese foi lava le pai mai o le faasoa a tina. Yes, faasoa faletua ma tausi, totonu, aemaise e aumai lava, it touches right down to the heart of the family. Ia. I totonu o aiga, totonu o aiga taitasi. E ngā ke ma, e ese le taua ia o le mea na e sau. O le oa o le faasoa lea e faasoa mai ai faletua ma tausi. Ia, ma tina. E ese le taua o le mea lea ma e le mama ia te au. A o isi ia mea lea e, o lea, o lea, o lea e fesoasoani mai foi e le faamanoniga o le tatou suauu. I le tulaga lea i le faasoa lea, e le gata i le aufaigaluega, ia, o nei ou tama, tatou tama i alii ma faipule, ia, o le pai mai foi la o faletua ma tausi, mafutaga a tina, ia, oo foi lava i tupulaga talavou, faasoa foi i tupulaga talavou e auala mai i autā alo ma tulaga faapena. Ia, o le mafanafana ai lava, ae ou te talitonu lava, ua leva ona ready le tatou foe, ia, mo le faalaga mai, aemaise upufai o le tatou Malo ma le faaaloalo tele. Malo, faafetai. O le tulaga sili ona taua, o lea e matau atu, ia, ua e tapena mo le faamoemoe e pei ona valaauina ai oe e le itumalo e fai ma o latou fofoga aua Samoa ma lana Palemene. Malo faafetai. Ia ae avatu ia lenei vaega mulimuli, saunoa lau Afioga i le sui usufono i ni vaega e te manatu, ia, e le gata o se faafetai mo le itumalo, ia aemaise foi o nai ou aiga i inei, ia, ona ta fai mea faasolo ai lea ma taumavae. Ma le agaga faaaloalo lau Timi. Faafetai tele i lau fetalaiga, aemaise foi o lau Afioga i le fofoga o le tatou polokalame. Ia e muamua lava e pei ona ou fai atu i le amataga, soifuaina o le viiga o le Atua e le faaitiitia. A o le agaga o le faafetai lea e oo mai i le taimi lenei, le agaga o le faafetai, o le viiga o le Atua e le faaitiitia. Faataunuuina le faamoemoe ae ma le manumalo, e le faaitiitia le viiga o le Atua. Toafilemu le itumalo, filemu mea uma, faagasologa sao ma uli le faamoemoe, viia le Atua. Viiga o le Atua tulaga uma. Ia, o le ua taoto foi i lagatonu le finagalo o le itumalo e pei ona faaalia i lana faiga fili. Ia, foina, viia le Atua. E pei o le agaga faafetai lava, o le mea lea e momoli tele atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame. Aemaise foi le le alo o le Malietoa ia Tuilaepa. Ia, le faatonu foi, le maua le faatonu o le tatou polokalame, Susuga i le Aoao Fesoasoani. Ia, malo faafetai mo le avanoa faaauro maua e le gata i le amataga mai le tapenaga o lenei faamoemoe, ia lea foi ua oo mai ina ua maea, toe maua lenei avanoa e toe faaleo atu ai le agaga faafetai i le paia o si o tatou atunuu, si ou itumalo. Ia, viia le Atua i lenei avanoa, faafetai tele atu i lau Afioga. E fia faapitoaugafa se faafetai i le paia o le aufaigaluega a le Atua. E le gata i totonu o si ou itumalo nei, ia e faapea foi i so o se tafa o le lalolagi, aemaise foi le Malo tele o Amerika, faafogafoga mai, nofo tatalo, ia, ona o lenei faamoemoe, mulimulitai lenei faamoemoe. Malo faafetai tatalo, faafetai mo faamanuiaga, faafetai tapuai, ua ae ma le manuia, filemu, toafilemu le faiga filiga a le itumalo. Momoli tele atu lau faafetai i nai ou aiga i Amerika, soifuaina, nai au uo pele ma nai ou aiga pele i Amerika. O le a ou le taua suafa, ne i te i ua misi se isi ia te au ona aafia ai lea o se finagalo. Nai ou aiga pele uma, nai ou uso ma nai ou tuafafine, ia nai o latou taitoalua ma nai fanau pele, ia nai ou uncles ma aunties, ia nai ou uo pele. Faafetai tele lo outou lagolago. Faafetai lo outou lagolago. Faafetai le mo faamanuiaga. Ia faafetai foi i lo outou fesoasoani mai. Ia viia le Atua. Ia tumau le Atua le viiga ona ua ae ma le manuia le tatou faamoemoe. E foina ou te fia taua si ou itumalo i le paia o Alosina, ia, e le afifio o matua, Foifale Salevalasi, ia, afio foi Usoalii ma Gafa ma Aiga, Sua Alo o le Malietoa, ia, aemaise foi le alaalatai o Tuisamau, Faletolu ma le Vainalepa, o Sa Taga ma Fuata, ia Taga ma Salaitia, le Launiu Saelua ma le Moa Fagatau. E le faagaloina foi le malae faatoia, leaga o maota e afio ai le tofa i le matua ia Tofaeono. O lo o i totonu o si ou itumalo, afifio ma susu ai le paia o le Aiga Sa Malietoa. I le paia o si ou itumalo mai lava i Auvaimauga i Tiavi, ia se i paia le tolotolo i Matautu. Paia ma sa. Ia, malo faafetai. Mai lava i tupu ma ee o le itumalo, seia paia alo ma fanau. Malo faafetai tele. Lea ua to la outou pule. Lea le agavaa o lau timuia e fai ma fofoga o le tatou itumalo. Ia, i totonu o upufai a Malo, aemaise le lufilufiina o le tamaoaiga o si o tatou atunuu e ala i lau faigamalo filifilia. Ia viia le Atua. Faafetai tele i lau tou faaaloalo. Ia, Sufoina e le faagaloina nai ou uso sa matou tauva. Ia, le afioga ia Samau, ia, pea foi le afioga ia Feagaimalii. Ia, malo, malo, malo taaalo faatausaga. Malo foi onosai, malo lototele, malo toa. Ia, talo lava, ia, tatou ave loa i uta. Tatou ave i uta. Uma le faiga palota, tatou galulue faatasi. Ia, mo le manuia o si o tatou itumalo. Ia, e muliai se faafetai Soifuaina, ia, i le tatou faigamalo, tapuaiga a le tatou faigamalo. E le gata i le Ao Mamalu o le Malo, ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia, tainane foi ia le Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Palemene, ia e faapea foi le Afioga i le Faamasino Sili, le Peresetene o Fanua ma Suafa, ia ma le Vasega o Faamasinoga, ia Faauluuluga o Matagaluega ma tulaga taualoa uma o le tatou Malo, ia le loaloa o si o tatou atunuu, ia malo faafetai tapuai. Ia, lea ua ae ma le manuia, faafetai tatalo, faafetai mo faamanuiaga, faafetai foi mo moomooga alofa, aemaise foi molimoli mai o feau faalototele. Ia, viia le Atua, faafetai lo outou manatu mai. Faaiu lea o se faafetai. Ia, Soifuaina, faafetai tele i lau fetalaiga. Faafetai mo lenei avanoa. Ae faafetai i le tatou polokalame, ia, aemaise foi le susuga ia Tuilaepa, susuga i le Aoao Fesoasoani. Malo faafetai mo le avanoa. Na fesoasoani mai, maua le avanoa a tapena le faamoemoe. Ia lea foi ua maea, lea ua toe maua le avanoa e momoli ma faaleo ai le faafetai i le atunuu. Ia faafetai tele, ia faamanuia tele le Atua i le tatou polokalame. Ma lua afioga, aemaise lua faiva alofilima, manuia tele le Sapati a taeao. Soifua ma ia manuia, faafetai mo lou avanoa. Hei, e ua logomaua le faafofogaaga a Samoa o lo o faafogafoga ma fita tapuai mai. Ia, e tanoa faalele foi i lau Afioga i le sui usufono, o le ua afa e tasi ma tusi aao i ai le Vaimauga 3, ia e fai ma o latou fofoga aua le Palemene ma le Fonousu a Samoa. Ia, lea la ua tu taitaga le sa o le tatou mafono i le tanoa faalele i lau Afioga i le sui usufono, malo faafetai, faafetai le folau i lenei aso. Le itiiti foi le agaga faafetai o le Afioga i le Faatonu, le usoalii o le Malietoa, ona ua tefa le tauala ua faaavanoa ou taimi taua, ia aua lenei feiloaiga taua. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, a o le siufofoga o le taeao fou ma lana faamanuia, ia, to mai ia mai lagi ua faaleagaga, ia, e lava taoso ai pea lou finagalo i le alii faipule, aua tiute fai ua olioli atu, ia e te galue ma e auauna ma tautua ai aua le itumalo tainane o Samoa. Ia faaosofia pea moegaluaga i le tofa faalele ma le tofa tatala, aua lou piimau ma e piiama i le sa folau o tagata taitoatasi o lou itumalo e pei ona malie ai lau saunoaga i le taimi ua mavae. Le itiiti le agaga faafetai, faafetai tele. Moomooga foi, ia e tatala mai pea lou avanoa, ia i se taimi e valaau atu ai Tuilaepa mo se isi a tatou feiloaiga. Ae mo lenei taimi, ia manuia tele le weekend i ina, manuia le tapenaina o le faamoemoe ma le agaga aua le Sapati a taeao. Alolofa tele atu i lau Afioga, alolofa atu foi i le tatou itumalo. Soifua ia ma ia manuia. Soifua, soifua, soifua ia ma ia manuia. Soifua. Ia, o lena Samoa ua mautu atu foi ia lea vaega o le tatou faatasiga i lenei afiafi. Ia, e tainane foi le faafogafoga mai, ia, i se finagalo foi o le Afioga i le sui usufono fou o le a tapena lona ulufale atu i le Maota o le Palemene i Tiafau, aua le tofa momoli a le itumalo o Vaimauga 3. Ia, a o lea ua 6 minute tea i nei le itula e 9, ia o le a ta atu foi se pese lea, ia se i sui ai foi la outou faafofoga mai. Se mai le faafofoga. lavalava, le solo muli ai lou nei tagata. Le mavae lenei alofa e tau, fono matau alaga, o se po masina, na sulu i ai o lenei ala. O o sulu ai ma oe, e uola upaaga. E le fai ngofie, o mana oga o le lalolagi. Mana o foki le malu, e ana le ai matagi. Ae apai foki, nai o foliga, e uliuli pei o se malala. O totonu o lou fatutele, ai oe lau tausala. Se tali mai se ukulima, mea fai ma sui o lau vaai. Pele e au te matamuliina, le i faalumaina au. Se iku mai, ua oona, nae tuuina mai au te inu ai. Maliuga le vai o Sinai le, sa pele i lau vaai. I tae ua hoki, upu matana, ma e tuia o lou fatu. Pele aga lele tutu sauta, ua loto maota manatu. Ia taua u, matautinoga, ae vai oe i le saolotoga. O le asulu lau foe tau, ia umi pea le ola. E le fai ngofie, o mana oga o le lalolagi. Mana o foki le malu, e ana le ai foki matagi. Ae apai foki, ai o foliga, e uliuli pei o se malala. O totonu o lou fatutele, ai oe lau tausala. O totonu o lou fatutele, ai oe lau tausala. Faatalofa atu ua tamua mai Apia i lenei foi itula. E toatolu alo o le Ekalesia Katoliko Roma ua faamanuiaina e aoaoga i avea ai ma patele i le lumanai, ma o le vaiaso fou e malaga ai mo lena faamoemoe. E aofia ai le alii talavou e 18 tausaga ia James Vincent Farrell Leofisa, Ma tatou fesiligia ai lona tuaa le afioga ia Mary Collins i le valaaulia o se tasi o ona alo. Ua i ai aloga ia kofiga o le valaauina i le kalaiga o le kala. E mo'i o la'u kamaga fanau i le lalolagi nei, ia ae peitai ane, ia o le tamaititi o galuega. Ia o le oa valaauina o faamanuia ai, ona o le oa afio mai se tasi o taitai mai le ituaiga lea o Most Holy Redeemer. O lona lala o i Christchurch, a o Sikotilani le main. O te faafetai ai lava i le Alii. O le, o le a tonu le valaaulia o le tama lea ua ave i ai? O lea ua sauni e alu i totonu o le galuega i Christchurch, aua le auauna faapatele. Masalo ou te le iloa pe 6 masina pe 2 tausaga lea na alu ai i Christchurch. Ia ona i ai ai lea o nisi fuafuaga mo Sikotilani. Na maualuga le agaga faafetai ia matua James Vincent Ferrer, le tama ia Lolesio Fido ma le tina ia Mary Collins i le galuega faamalosiau a le faatina o nei alo ua manuia, le afioga a Vicky Leaguai. Faafetaia foi e matua le tapuaiga ma talosaga a le Ekalesia ae o aiga i Samoa nei ma atunuu e mamao. I nisi o tala, e le o faaitiitia le taupati mai a itumalo e siitia le tulaga maualuga o le faamanatuina o le 60 tausaga talu ona tutoatasi Samoa. Lea ua tausaga atoa lava o lo o faamanatu ai nei. Ma fai sao i ai afioaga ma itumalo, ae o tagata taitoatasi faatasi ai ma le Malo. O le aso le sao o le itumalo Aana Numera 1 e faataunuu ma faatino ai tapenaga o le latou uluai seleselega e pei ona faamaonia mai e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. Ma ia faafetaia aloaia ai le sao o lea foi itumalo, ae o le atunuu atoa o le faamausaliina o le faamoemoe lenei, ae o le lava o taumafa. Ua savali ai le vaiaso muamua talu ona toe fili e le Kapeneta le Afioga a Iuli Moefaauo Salale Moananu e avea ma Ofisa Sili o le SSFA po o le Sports Facility Authority mo le isi 3 tausaga. O Iuli sa ia vaaia ia le pulega a le Malo o GAFA ma le pulega ma le vaaiga o fale taalo uma o le Malo e i ai gyms o mea taalo ae o malae taalo i le 12 tausaga ua tuanai. O lo o ia umia faailoga maualuluga e aofia ai le BA faatausitusi ma le tamaoaiga, Accounting and Economics mai le USP po o le Iunivesite i Fiti, ma lona Advanced Diploma i Pulega Tau Pisinisi mai le Iunivesite o New England i Ausetalia. Ua faamaonia lona tulaga faatausitusi le CPA ma o le totino o le Faalapotopotoga o Tausitusi a Samoa talu mai le 2014. I le fonotaga lava a le Kapeneta i le vaiaso nei, ua latou lagolagoina ai le avea o Polofesa Amosa ma Vice Chancellor ma le Peresetene mo le Iunivesite o Samoa. O le fautuaga mo le tofiga o le VC fou o le Iunivesite a Samoa o se taunuuga o le filiga a le Fono Faatonu a le NUS ma lana laulau tofia, na latou tuuina atu ai le suafa o le Associate Professor Tuifuisaa Patila Amosa e avea ma VC fou ae o le Peresetene, ma faapena ona faamaonia le Kapeneta atoa le vaiaso nei. E toafa sa talosaga i le tofiga e aofia ai Amosa ma tulaga maualuga ai lona silafia lautele i tofiga na i ai i le faafoeina o le NUS i totonu o le 30 tausaga o lana auaunaga. O le tofiga e mo le 3 tausaga. Ua faalauaitele mai nei le faafetai a le Pulega o le Toomaga Moe Puapuagatia po o le Samoa Victim Support Group i le mamalu o le atunuu o lo o molimoli atu a latou meaalofa mo le tausiga o le lata i le 100 fanau na aafia i sauaga o lo o tausi i le taimi nei i le Lotoale Campus of Hope i Tuanaimato. O nā fesoasoani ma meaalofa mai le atunuu lautele pei ona saunoa le Peresetene o le Toomaga, Siliniu Lina Jang, ina ua tatou fesiligia, e le na o fanau o i totonu o le lotoa, o lo o alu i ai oloa eseese o avatu e tagata taitoatasi o aiga ma faalapotopotoga. O lo o avatu foi i aiga e sulufai ane, pe lipoti ane foi e sui o le toomaga i nuu, e pei ona i ai se tasi o aiga e tele tamaiti, ae le o lelei tulaga tau le soifua maloloina i le siosiomaga o le fale o lo o nonofo ai. Se tasi o aiga na oo atu i ai le fesoasoani e faigata ona siitia soifua o fanau ma matua talu tulaga tau pulega ma taitaiga o aiga. E i ai aiga E manaomia foi ona fesoasoani i ai i le siosiomaga tau faleui, peitai, e le mafai foi ona faatino na tulaga ona o pulega lava tau i fanua ma le va nonofo faaleaiga. Molimauina, o le tutupu ai o nei faafaifaigata e faigata ai foi ona siitia le soifua alu i luma o fanau ma latou fanau ona o le va lava faamatua. O saunoa ai le Peresetene o le Toomaga e faafetai i le alofa tulai mai pea o tagata ua faasoa atu ai nā fesoasoani i aiga o fememea'i le tamaoaiga i tua atu o le Campus of Hope. Faafetai tele atu lava i aiga ma e o lo o lagolagoina le lenei galuega a le Toomaga, ma o se fiafiaga ona e le gata i totonu o le tatou nofoaga o lo o aoga i ai nei fesoasoani, ae o lo o tatala atu foi i tua fesoasoani i e o lo o tagisia mai totonu o aiga ni fesoasoani mai lea aso i lea aso. Ona o le galuega lava faifaipea e manaomia lava le fesoasoani mo nai tatou tagata. Ia alofa le Atua ia maua pea le manuia e outou ma tou aiga, ia ae faapena foi nai aiga o lo o sulufai mai, ia faapea foi ma nai fanau o lo o tausia i totonu o le taga. Faafetai lava. Peitai o le vaiaso nei, ua faatino ai le aoaoga mo sui o le Toomaga i le ofisa o le kamupani telefoni le Vodafone i Maluafou. Ua tamu ana mai Samoa i lenei itula e manuia taualumaga o lenei foi aso. Logo maua mai i lau faafofogaaga ia le foi vaega o le tatou polokalame i lenei po. Tala mai le tatou atunuu e pei ona fita i ai le afioga ia Leilua Amesene Tanielu. Ia e le o toe po malae lo outou silafia i lea foi auauna a le atunuu, lea foi tamalii, ia o lo o tautua pea aua le galuega faafaasalalau, galuega tusitala, ia mo lo tatou atunuu. Ia le foi la ua ofo mai lana fesoasoani, lagolago mai i le tatou fale ualesi i Long Beach nei, ia aua lava foi le faalauteleina o le tautuaina o lo outou paia e ala i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Manuia tele lenei weekend Leilua i le agaga faafetai e tusa ai o le tautua, ia aemaise foi le tapenaina o le Sapati i lo outou Aso Sa taeao. Manuia ma alolofa atu le siufofoga o le taeao fou i Amerika nei. O lea ua 21 minute tea ai nei le itula e 9. E le o toe mamao foi se tatou taimi mafuta ona o tatou taumamae lea. Ia e pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afi, i lenei afiafi ma lenei aso, na taumafai ai e tau faapaleni ni lagona o mea o la tatou aganuu, o a tatou alagaupu, o a tatou a foi tulaga faapena i muagagana, ia ma aoaoga a le Tusi Paia. E tainane foi mea o lo o tutupu i le tatou lalolagi ma o tatou tafatafane i lenei vaitau. E aoao ona o tatou manino lelei i ai. Pei ona taua ae le i mafuta mai le tatou Malo e pei ona ua mavae atu nei. E nai mea foi sa pisapisao ai le matou foi itulagi, faataliga o le au lakapi a le tatou atunuu. Ia ua manino uma i ulugalu i lautou maimoaga Samoa le taumafaiga a le tatou au. Ia lea foi la ua manino foi ma maua le amataina foi o le isi vae e pei ona taaalo ai nei i Kanata i le aai o Vancouver. Ia, manumalo i le latou taaloga muamua, ua le mailoa la le latou taaloga lona lua, ia ona ua amata le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ae pei o mea sa tutupu i lena taimi, ia, matagofie le faataliga foi a Samoa i inei i le taunuu mai o le au, pei ona outou maimoa i ai i le avausu ma le inu o le community, e ala i le ava faatali pei ona talimalo ai le SAS, ia e tainane foi o le susuga i le faafeagaiga, ia ma le Ekalesia o le Malamalama o le Lalolagi i le faaaogaina o latou maota. Ia, sa maua foi le avanoa e faaauau ai pea le auaunaga a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou Ia e pei ona outou maimoa i ai i lena po. Ia, matagofie. Pau lava le tulaga na vaaia, ia, ona o mea ua le tutupu sa faamoemoe e tatau ona tutupu. E pei ona toe i le taimi o le ava, e na toe fotuai lava nai toeaiina matutua sa i ai, ia e tapena mai lea vaega. Ia sa matagofie lava. O le uiga o le gaua'i gofie o le lagona ma le manatu, ia ona o le titi faitama, o le talimalo, na le naunau ai lava e faamamapo pe seei maasalafa i suafa ua suafa matai ai nai ia foi toeaiina. Ae ona o le naunau lava ina ia matagofie le taligamalo i lena po. Ia, ma le toe faataitai ane, a e le i o la e leu malilie lava nai tama ua matutua. Ia, o le tulaga foi la e pei ona i ai, ia, o mea e tapena ina ia matagofie. Ae o tulaga e tatau ona i ai, aua ne i galo mo le lumanai. O le ava ia i le tala e aami. Ioe. Tasi lava le taimi e toso ai le falaava, ia na o le talaluma. But o le taofaiga o lena po, matagofie. Le agaga talimalo faalo tatou atunuu. Ia pei ona outou silafia, faaiuina i nai soa laiti, ona taape foi lea se i fai se malologa a le au. Matagofie le taaloga a le au i luga o le malae. E ui lava ina molimauina le luluā o le tau. Ioe, ta te le i maua se avanoa e agai ai i le malae, ia o ka fefe i timuga ma le malulu. Ia, ae na maua lava le avanoa e matamata ai ia i latou foi sa tuua nei i luga o le upega tafailagi. Ia na alofa atu lava ma maniti tino i le alofa i nai tama, i le tautua atunuu, tautua Malo, tautua tagata. Faamalieina le tapuaiga a Samoa leaga e le se tapuaiga faigofie. Ia, o le aso o le matua malulu lava. Ae a ka vaai atu i faaseega a nai tama i vaivai, ui tafio lae, magiki o ta tino. Ia, le alofa o le Atua e le gata e leai se isi na lavea tuga. Atonu lava o lo o i ai nai vaega laiti e tigaga o tino o nai alii, ia e nai manuia. Ia, o tulaga o le taaloga leaga e, o le taaloga e fitifiti. E pei ua ave lena upu e ui lava ina o le upu e patino i le isi taaloga. Ia e mafai lava ona o tatou leaga e mau, e mau eseese, e taofi tele foi lea, e mafai ona fetufaai. O le tulaga lena e tatau ona manino i ai lo tatou vaai ina ia matagofie ia le faataliga, le ana lelei, o le faamavaega foi, ia na matuai lelei lava le taumavaega. O lea la e molimauina e John Misaki, ia ua malolo si a tatou au i le au Amerika. Leaga e pei e foliga mai, ta te le iloa pe faapefea ona fai pools a le auvaega, a le faasoasoaina o au i lea pool ma lea pool ma lea pool. Lea sa tatou pool faatasi ma Niu Sila ma Amerika i inei. Ia lea foi o atu i luga i Kanata, ia e na o Spain lava lea e ese mai i le vaega lea sa i ai i inei. Ia, lea la ua taua mai, ia talosia ia le taaloga mulimuli ma Niu Sila, ia fiti ai se laki o nai alii. Ia, ae o le agaga faafetai ma le faamalo pea i nai alii o le tatou au, ia, e le faigofie le latou pitolaau. E le manatu o se taimi o muamua, ia, o le a faalautele ai le tatou polokalame Ia ma tele se taimi tatou te talatalanoa ai i tulaga e pei ona tapena. Ia ae ona ua le lava se tatou taimi i lenei afiafi. Pese mo le manao, se pese faamafanafana i le gasegase o le afioga ia Leatuivaoalii. Faafetai mo ia. Lei atonu o le pese foi lea o le a faaiu ai le tatou mafutaga i lenei po, ia, ona o lo o tamaitai pule o le o le a le fale Paradise Supermarket and Store, ia faatasi ai ma le Crystal Rooms and Board. Ia, lea ua maua o lo o faatafagasegase. Ia, afai o faafogafoga mai le Atuivaoalii, ia, o le pese lenei e ta faapitoaina atu mo lau afioga, e tusa ai foi o lou apusia ma le faataotilia foi i gasegase o le tino, ia, lea o le a taina atu, ia, e molimoli atu ai le asiga ma faamafanafanaga ia le tamaitai ia Losa mo lou faatafagasegase. Si mai la le faafofoga. Ua ia au mai au i fita o le olaga. Ou te ofoina atu nei lou ola e fai o lou finagalo. Iesu e, o oe o le tali o lau nei tatalo. Mavae uaga ai oso mai le lagi. Mo lou fiafia ai o mai tina. Ai ou te iloa na tele tuua oe. O oe lou ola i matagi mafai. Pea pesi mai mea faigata. Ua ia laveaina au Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Lou uso e, ou te fia tau atu le lelei o Iesu. Ua ia au mai au i lona filemu. Ou te tuuina atu nei lou ola e fai ma taulaga. Iesu e tautai mai oe i lau nei fogaula. Mavae uaga ai oso mai le lagi. Mo lou fiafia, mo lou fiafia ai o mai tina. Ai ou te iloa, ai ou te iloa na tele tuua oe. matagi mafai. Pea pesi mai, pea pesi mai, mea faigata. Ua ia laveaina au, Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Mavaeuaga. Mavaeuaga, a Iesu mai le la. Mo lou fiafia. Mo lou fiafia, ai o mai ti. Ai o te Ai o te iloa na te tuua oe. Iesu i matai. O oe lou ola i matagi mafai. Pea pesi mai. Pea pesi mai, mea faigata. Ua ia laveaina au. Iesu e. Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. O Iesu e. Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Tulai mai le tatou taimi toe 25 minute ona ta lea o le itula e 10. E i ai le manatu o i la outou fita faafogafoga ma le maimoaga foi i lenei po o Samoa, o le a po ai i inei le tatou po. Ae faamalulu atu foi pe afai ua le a se vaega ua sala i le auaunaga. Ia, lafo ia i fogavaa tele, matua faitama outou i lenei po i se le agatonu foi o se tu ma se aga o le tatou polokalame, ia ua faaletonu i le tatou va nonofo i lenei afiafi. Ae le itiiti le agaga faafetai Samoa i lau fita faafogafoga, ia e tainane foi o lou mafutaina o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia i taimi uma e oo atu ai i totonu o lou maota ma le laoa, ia e tainane foi o femalagaaiga i totonu o taavale po o gafea lava, ia e le itiiti ai le agaga faafetai i la outou lagolago mai. Ua tatou tulalata i le Aso Sa, le gata o Samoa, Ausetalia, o Niu Sila, ia e tainane foi o lenei atunuu. Ia momoli e le Atua lo outou soifua e aulia ai le Aso Sa lona lua o tapenaga o le leni, ia aua lo tatou sauniuni, tapena outou finagalo ma o tatou loto, tatou taufai nofo tatalo, ia ma anapogi e le gata i lea, ia faafiti lava le tagata ia ia te ia i ona vaivaiga, ia ma mea ua faaletonu ai le palefeagai ai ma le silisili ese o le Atua, ia a o i ai i lenei vaitau o le sauniuni atu i le fagafulu. Lenei foi po ua mamalu mai, ia, ma ona malologa, ia, ia maua se toamalie, se moe filemu, e tapena ai se malosi mo le taeao fou o lumanai ai, le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, se laolao o muamua, tatou toe fetapa'i ai. A o la outou auauna lenei o soifuaina faatasi ai ma le faatonu o lenei auaunaga i le tatou inisinia, ma te faatofa soifua atu Samoa. Soifua ia. This is our Samoan version of Put Your Lips Closer to the Phone. So if you know the words to the song, just keep it to yourself. Ou mafaufau E puna mai pea i aso uma. Le fia vaai, le fia faatasi ia Iesu. Thank you very much. Lau masoama o lau tai kolosi sili le manogi. Lau tifai moana, lau tai mane, le fili o tama. Sa o saili, Upolu Savaii ma Apolima. A ua leai se fualaau ou te tauina. Talu ai lo'u faavalea i la'u penina. O lo'u susulu mai i le motu o Tutuila. Te au ia oe la'u manamea se i tau mai ea. O iai e se isi augani o ita lava ua tasi tulai le lagi tama faufauga. O ia o le pule faasoa o mea uma. E malutia i lona alofa lo taua ola. Faapea foi ma le tele o faasoasoaga. Take it away, Josh. Te au ia oe la'u manamea se i tau mai ea. O iai e se isi augani o ita lava ua tasi tulai le lagi tama faufauga. O ia o le pule faasoa o mea uma. E malutia e lona alofa lo taua ola. Faapea foi ma le tele o faasoasoaga. Faapea foi ma le tele o faasoasoaga. Faapea foi Ma le tele o faaosoosoga. Goodbye, my feleni, o le a o tea. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, nei galo mai Samoa, si uta ele. Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e nei galo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa, e nei galo atu. Faafogafoga mai Samoa, se